pare la? Avoye pa voye la? Pare pa pare la? Avoye pa voye la? Pare pa pare la? Avoye pa voye la? Pare pa pare la? Avoye pa voye la? E vwala, mo fer zot tou enn sali e bienveni atraver lezond de mauradio.com. E wi, se samdi swar, il est 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. E lemision zot konn tre bien, se Koz Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe. E biensir, nou pou zigile se swar. Eh oui, séga 100%, celle de l'île Maurice et celle de l'océan Indien, présent sur l'émission de Koz Zot tous les samedis soirs. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Yvan Antalika et bien sûr à Johnny Dinathan, Dina Rahim et Suleiman Abdul. Salut à zot. E vwala, kouma nou dir tou le samdi swar, tranble pa per, mouye napa tranpe, zot konn tre bien, se swar, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn, seki zot bizin fer, zot bizin fer lapel telefonik. Ah oui, c'est le +44 78 81 76 42 34. Eh oui, sa, se le nimero ki zot bizin telefone, c'est le +44 78 81 76 42 34. C'est un WhatsApp, bien sûr, rien à payer, c'est gratuit. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne, bienvenue à travers les ondes. Et aussi, nou fer enn gro koukou à Madeleine Dondi. Salut à toi, Madeleine, bienvenue à travers les ondes. Eh oui, koukou à zot tou, Jocelyne Cotte, Madeleine Dondi, Yvon Antalika, Yoni Dinathan, Rahim Dina. Et voilà, bienvenue à zot. E wi, zot konn tre bien kouma zot kone le samdi swar, si zot anvi ekout enn ou de sega, seki zot bizin fer, met sa nimero la lor zot WhatsApp, zot trouv nimero la, li pou pase anba la. Vwala, li deza pase, me li pou repase, li anba, li pou pase la. Alor donk, le nimero, se le +44 78 81 76 42 34. E vwala, se le +44 78 81 76 42 34. Nimero la, li pou vini enn ti moman, zot pou trouv li. Alor donk, se a zot de fer se nimero lor zot WhatsApp, koumsa zot kapav zwenn nou atraver lezonn, live and direct, o telefonn. E vwala kouma zot trouve le nimero li anba, se le +44 78 81 76 42 34. Vwala. Ah bon? E vwala, nou fer enn salut et bienvenue à Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Bienvenue à travers les ondes. Enn sel langaz, se nou sourir. Nek mazine konbien leker linn touse. Wi, sa lazwa ki nou propaze depas tou frontier, sitan li vwayaze. Li dan Port Louis, bor lamer, Pereybere, dan vilaz, to pou trouv li. Sa linite ki nou ena la, nou rises ki nou'nn erite, fode pa perdi li. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Enn fet ki nou selebre dan tou nou kouler ek nou bann valer. Non, nou diferans napa fer nou per. Li travers losean, li koul dan nou disan. Ki dan Port Louis, bor lamer, Pereybere, dan vilaz, to pou trouv li. Sa linite ki nou ena la, nou rises ki nou'nn erite, fode pa perdi li. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, zot alekout de Kout Zot, ki la avek zot tou le samdi apartir de 19h sur l'onde, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Aport zot lamizik a 100% de l'océan Indien, et oui, de l'île Maurice en plus particulièrement. Alor donk, de swar, nou ena trwa, kat nouvel sante ki mo ena pou fer zot ekoute. Donk, ena enn ki vinn de misie Yvan Antalika. Yvan Antalika, bien sûr, enn artis morisien ki véki à Londres en ce moment. Epi nou ena de sanson ou trwa de Wilson Félix. Alor donk, voilà, nou pou zwe Yvan Antalika zis apre la, donk, apre set sanson. Apre set sanson, nou pou zwe la nouvel sanson de Yvan Antalika. E Gérard Louis avek Simène. Ouais, la musique mauricienne. Check ça. Soley leve ziska li al kouse, toulezour parey, nou ena telman kiksoz pou fer, bizin fabrik letan. Enn tas dite pe bwar galoupe, telefonn pe kas zorey, linz mem pa gagn letan swazir, bizin relax inpe. Simenn, simenn, dres mo simiz a karo brile. E vwala, biensir, amenn sa mem de Gérard Louis, donk vwala, Simenn. Alor, kouma mo dir zot, zot kapav, ena sink plas, sink plas, pa enn, pa de, pa trwa, pa kat, me sink plas, zot kapav ekout lemision. Premie plas ki, biensir, zot pou tann tou sirman, e zot pa pou trouv zimaz, biensir, me se laradio. Laradio, se le plis, se le plis, non. Radio, se nimero telefonn, se le plis. Alor, laradio, se le www.mauradio.com. Mauradio, se eple an enn sel mo, mauradio.com. La, se la premie plas ki zot kapav ekout laradio. Alor donk, e deziem plas, zot kapav ekoute sur le Facebook de Mauritian Global Diaspora. E osi, zot kapav ekoute la trwaziem plas sur le Mauritian Global Diaspora, mo dir, e vwala. E trwaziem plas, se la paz de Facebook de mauradio.com. Epi, zot kapav ekoute atraver le Twitch. E biensir, zot kapav ekoute osi atraver le YouTube. Vwala, sink plas ki zot kapav ekoute. Alor donk, e vwala, mo ti dir zot ki la nouvel sanson ki li finn repran dayer, de Misie Menoir, la sanson Sizann. E alor donk, se la repriz, nouvel sanson, repriz de Misie Yvan Antalika. Avek plezir, mo anvi fer zot ekout sa, parski nou zwe boukou bann ti sante de Yvan Antalika atraver lezonn. Me se swar, se enn nouvel, e nou va ekoute sa ansam. Yvan Antalika, Sizann, la sanson ki li finn repran de Menoir. Napa met ar mwa Sizann, mo dir twa napa met ar mwa, ayo. Napa met ar mwa Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Tibili, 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 babam, tibili, tibili, babam. Na, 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 e lo, lo, la, e, la, e, le, le, le. Sa matin mo leve, mo tio mo tant avek enn laraz. Mwa pe demann si mene soley pe bril mo koko latet. Mwa pe fer lamontan, mwa pe monte dan mo bout lipie. Ariv an montan mo soto, dir ou mo nepli kapav. Mo revir mo ledo, mo pik sime la desandan. Zis divan laport soto, Sizann pe met ar mwa. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Yo bizin donn mwa koudme, Sizann, pou amenn sa lavi la. Tibili, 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 baba, tibili, tibili, baba. Na, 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 e lo, lo, la, e, la, e, le, le, le. Tibili, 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 baba, tibili, tibili, baba. Na, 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 e lo, lo, la, e, la, e, le, le, le. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizann, pou amenn sa lavi la. Tibili, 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 babam, tibili, tibili, babam. Na, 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 e lo, lo, na, e, na, e, le, le, le. Tibili, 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 babam, tibili, tibili, babam. Na, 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 e lo, lo, na, e, na, e, le, le, le. To kone mwa debarder, palan pe pas lor mo ledo. Ala lor mo ledo, mwa pe galoupe pou mwa al dan trou dlo. Si to lev mo simiz, Sizann, to get lor mo ledo. Dekorasion kordon kouma larous aret lor gran sime. Abe mwa seki mo dir twa, Sizann, to bizin donn mwa koudme. Nou bizin mars ansam, Sizann, pou nou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Pa met ar li. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizann, pou amenn sa lavi la. E vwala, biensir, zot finn ekout li, se la nouvel single de misie Yvan Anatalika. Donk, vwala. E nou fer enn mersi a Yvan ki finn avoy mwa sa personelman. Mersi a twa, Yvan Anatalika. Zot finn fer to devwar, zot finn avoy mwa sa, pa to devwar, me kanmem, sa, zot finn fer mwa konfians kanmem. Alor, mersi davans, mersi, mersi d'avoir envoyé la chanson. E la, nou pou fer enn koukou a Joël Michel Legentil du côté de l'île Rodrigues. Salut à toi, Joël. Et aussi à J Blanc Chérif. Good evening to you, my friend. Et aussi, du côté de YouTube, nou fer enn koukou a Kate. Alor, Kate, se ki finn selebre so laniverser de mariaz yer. Alor, donk, vwala, Kate, mo dedie sa à toi et à ton mari. Une très belle chanson. Écoutez et attentivement les paroles de monsieur Yvan Antalika. Biensir, nou res avek li. E la chanson, mo kontan sa sante la, mo mari kontan sa sante la. Alor donk, se pou mwa enn de meyer sante ki Yvan finn kapav met dan so repertwar, ki apel Reziste lamour. Nou al ekout sa. Kate, c'est à toi. Lamour se enn santiman sakre, pa pou pran plezir pou zwe ar leker dimoun. Lamour, sa bizin done e resevwar, pa lamour par lintere, sa lamour ki pou al fini mal. Samem nou dir, pran nou letan, pa galope, pa sote pou premie ki vinn divan lizie. Kan lamour so refrin final pa rasiran, tan tantasion pou existe, so sikse zame pou asire. Avan ti ape koze, ayo koko bebe, tousala koumsa finn ale. Zordi ki'nn arive, wi, zot pe separe, zot lamour pe diskontinie. Avan ti ape koze, ayo koko bebe, tousala koumsa finn ale. Zordi ki'nn arive, wi, zot pe separe, zot lamour pe diskontinie. Wi, me la, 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 li finn ale, pa fasil pou bliye, fer leker desire. Li levre to pou soufer, to pou plore, dan lamour sa existe, to bizin reziste. Wi, me la, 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 li finn ale, pa fasil pou bliye, fer leker desire. Li levre to pou soufer, to pou plore, dan lamour sa existe. Lamour li koumans dan lazwa, so refrin souvan terminn avek latristes. Dan seki mo toultan a wi to pou serse, selwi ki pou deside, se Bondie ki pou swazi. Samem dir, pran nou letan, pa galope, pa sote pou premie ki vinn divan lizie. Kan lamour so refrin final pa rasiran, tan tantasion pou existe, so sikse zame pou asire. Avan ti ape koze, ayo koko bebe, tousala koumsa finn ale. Zordi ki'nn arive, wi, zot pe separe, zot lamour pe diskontinie. Avan ti ape koze, ayo koko bebe, tousala koumsa finn ale. Zordi ki'nn arive, wi, zot pe separe, zot lamour pe diskontinie. Wi, me la, Eh oui, bien sûr, ma chanson préférée de Yvan Talika. E mo espere ki zot finn konpran sa mesaz ki ena dan sa sante la. E wi, dir zot kan nou ena lamour, nou ena enn fam, nou ena enn zom dan nou lavi, ouswa nou ena enn fam dan nou lavi. Tou seki arive dan lamour, nou bizin reziste. E pa pou al fini avek larm, avek sagrin, avek kriz, et cetera, et cetera. Nou gard lamour la, nou gard li bien. Et bien sûr, voilà, c'est une très belle, mari sante, mari sante, félicitations pour cette chanson à Yvon Antalika. Donc, peut-être mo kapav gagn li sur les ondes très bientôt, mo espere mo kapav gagn li sur les ondes très bientôt. Nou kapav koz inpe so bann ti sante, so bann ti lamizik, so bann ti zafer ki li finn fer depuis au début de sa carrière. Mo panse, si mo pa tronpe, hein, kikfwa li pou kapav koriz mwa demin ou apre demin, mo pa kone kan li pou kapav koriz mwa, me mo panse, so premie fwa ki mo tann li sante, sete sur Supreme Sega, Sega Mo Lavi. Wi, mo panse sete sa, mo pa tro sir, me mwa, mo kone, par konesans, mo dir sa, sete son premie ki mo finn ekout li sante, une très belle chanson encore, hein, très jolie chanson que j'adore. Sega Nou Lavi, Sega Mo Lavi ou Sega Nou Lavi, enn zafer koumsa, le Supreme Sega. Avek, bien sûr, zot konn tre bien, enn konpilasion ki sorti Supreme Sega 1, Supreme Sega 2, et cetera, et cetera, me li sorti le Supreme Sega. Alor donk, mo espere ki mo kapav gagn Yvon Antalika atraver lezonn, koumsa nou kapav koz enn tipe lor so lamizik. Et voilà, Kate, Kate, Kate et son mari. Voilà, c'est à vous. Encore une fois, félicitations pour votre anniversaire de mariage. Depi sa zour nou la rankontre, mo leker finn atase, to bote ki ti atir mo lizie. Zis admet to sourir, mo'nn tom amoure. Zour an zour nou lamour finn ogmante, mo santi mwa renn kalite tou leswar avan mi dor. Mo bizin tann twa pou mo dir twa, mo leker li zis pou ou, to lamour fer rann mwa fou avek twa. Et voilà, Yvon Antalika, j'étais sûr de ça. Ah oui, merci, to'nn konfirme. Atrap mo lame, fer mwa konfians dan lamour sou san. Aksepte met zenou ater, dimann eskiz pou ki nou fer. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie, yeah. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. To mem mo lamour, to mem mo lalimier, yeah. Kan to napa la, mo lavi li amer. Nou ti zwenn souvan, mem dan move tan, pou nou partaz tou nou koze. Kree enn fwaye, fer enn ti bebe, azordi tousala nou realize. Non, mo pa pou les twa tonbe, se to mem mo leker finn swazire. Ziska mo dernie zour, mo bizin twa touzour, parski to mem mo lamour. Mo leker li zis pou ou, to lamour pe rann mwa fou, avek twa mo dezir partaz lamour dan sinplisite, nou de pou ere. Atrap mo lame, fer mwa konfians dan lamour sou san. Aksepte met zenou ater, dimann eskiz pou ki nou refer. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie, yeah. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. To mem mo lamour, to mem mo lalimier, yeah. Kan to napa la, mo lavi li amer. Depi sa zour nou la rankontre, mo leker finn atase, to bote ki ti atir mo lizie. Zis admet to sourir, mo'nn tom amoure, zour an zour nou lamour finn ogmante, mo santi mwa renn kalite tou leswar avan mi dor. Mo bizin tann twa pou mo dir twa, mo leker li zis pou ou, to lamour pe rann mwa fou, avek twa mo dezir partaz lamour dan sinplisite, nou de pou ere. Atrap mo lame, fer mwa konfians dan lamour sou san. Aksepte met zenou ater, dimann eskiz pou ki nou refer. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie, yeah. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. To mem mo lamour, to mem mo lalimier. Vwala, biensir, Ti Delia. Donk, vwala, nou pe fer enn ti letour dan lonn avek les chanteurs qui sont présents sur l'onde. Il y avait Yvon Talika juste avant ça. Et maintenant, nou ena Ti Delia. Alor donk, vwala, mersi e bienveni a Lindsay Stoll, Linda plito, eskiz-mwa, pa Lindsay, mo pa kone kouma la gagn Lindsay. Linda Stolz, salut à toi et bienvenue à travers les ondes. Et la prochaine chanson, mo dedie sa spesialman a Yvon Talika. Yvon, écoute ça. Écoute ça, c'est à toi. Madam Zan, Madam Zan, napa mwa ki ti kokin to mang. Napa mwa ki ti kokin to mang, mo palto ki ti may dan koulou. Si to pardonn mwa, Madam Zan, pou la premie fwa, Madam Zan. Si to pardonn mwa, Madam Zan, rann mwa mo palto pou mo ale. Madam Zan, Madam Zan, napa mwa ki ti rant dan lakour. Napa mwa ki ti rant dan lakour, mo sapo ki ti res bor lafnet. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Pou la premie fwa, Madam Zan. Si to pardonn mwa, Madam Zan, rann mwa mo sapo pou mo ale. Si mo ti rant dan lakour, si mo ti sot to miray, si mo ti louk dan trou, tousala lakoz to diser. Si mo pa mor anba kouto, si mo pa mor anba laser, si mo pa mor anba lafrinn, diser Madam Zan mo sarye. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Madam Zan, Madam Zan, napa mwa ki ti sot to miray. Napa mwa ki ti sot to miray, to lisien ki ti mord mo mole. Si to pardonn mwa, Madam Zan, pou la premie fwa, Madam Zan. Si to pardonn mwa, Madam Zan, zet inpe petrol lao la. Ala li la. Aha. Madam Zan, Madam Zan. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Napa mwa ki ti kokin to poul, mo soulie ki ti res dan kazo. To pardonn mwa, Madam Zan, pou la premie fwa, Madam Zan. To pardonn mwa, Madam Zan, rann mwa mo soulie pou mo ale. Madam Zan, Madam Zan. Madam Zan, Madam Zan. Madam Zan, Madam Zan. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, l'original de cette chanson, c'était en 1969 et elle était sortie donc avec un jeune garçon qui s'appelle Georges Marsan. Et voilà, Madam Zan sur Koz Zot ce soir à travers le monde, mo dedie sa spesialman pou Yvan Antalika. Et voilà, on y va tout de suite. Madiva, koz to mem, koriz to mem plito. Souvan nou zwenn bann swadizan sin, ki par zot letan trouv tou defo zot prosin. Sak fwa ki zot komet enn fot, se toultan lezot ki lafot. Pwin diva dan laplas yer, ki to ete pou to ziz mwa? Eski to krwar to pli parfe ki mwa? Eski to toultan fer zis seki bon twa? Koriz to mem, apre to vinn tir defo ar mwa. Ki to ete pou to ziz mwa? Eski to krwar to pli parfe ki mwa? Eski to toultan fer zis seki bon twa? Koriz to mem, apre to vinn tir defo ar mwa. De plizanpli sa pe vinn pli komod ki dimoun koz twa kan se twa ki swiv lamod. Tan ki se zot ki fer to erer pardonab, me si to fer mem zafer, enn krim abominab. Li pli fasil kritike, li pli fasil pou zize. Kan se pa zot ni zot pros ki konserne, zot kraz twa, pietinn twa san okenn pitie. Ki to ete pou to ziz mwa? Eski to krwar to pli parfe ki mwa? Eski to toultan fer zis seki bon twa? Koriz to mem, apre to vinn tir defo ar mwa. Ki to ete pou to ziz mwa? Eski to krwar to pli parfe ki mwa? Dir mwa kifer to pe fer krwar ki to pli parfe. Mo fer twa kone to palmares, mo dimoun tande. To pe amenn rosin, pourtan to larout pli move. Zis parski se twa to gagn drwa fer seki to le. E tou seki mo fer napa konsern twa. Me dir mwa pou kifer to pe permet twa. Tro tou ti lay pou kapav koz mwa an mal. Pourtan mwa mo pa pe fer personn dimal, mwa. Ki to ete pou to ziz mwa? Eski to krwar to pli parfe ki mwa? Eski to'nn toultan fer zis seki bon twa? Koriz tomem, apre to vinn tir defo ar mwa. Ki to ete pou to ziz mwa? Eski to krwar to pli parfe ki mwa? Eski to'nn toultan fer zis seki bon twa? Koriz tomem, apre to vinn tir defo ar mwa. Aret fer koumadir to pli konn mo lavi. To pe zize me mo parkour to pa konn li. Sakenn kone kot so soulie pe kwins li. Mo tousel kone kouma mo pe manz ar li. Aret fer koumadir to pli konn mo lavi. To pe zize me mo parkour to pa konn li. Sakenn kone kot so soulie pe kwins li. Mo tousel kone kouma mo pe manz ar li. Ki to ete pou to ziz mwa? Eski to krwar to pli parfe ki mwa? Eski to'nn toultan fer zis seki bon twa? Koriz tomem, apre to vinn tir defo ar mwa. Ki to ete pou to ziz mwa? Eski to krwar to pli parfe ki mwa? Eski to'nn toultan fer zis seki bon twa? Koriz tomem, apre to vinn tir defo ar mwa. Ki to ete pou to ziz mwa? Eski to krwar to pli parfe ki mwa? Eski to'nn toultan fer zis seki bon twa? Koriz tomem, apre to vinn tir defo ar mwa. Ki to ete pou to ziz mwa? Eski to krwar to pli parfe ki mwa? Eski to'nn toultan fer zis seki bon twa? Koriz tomem, apre to vinn tir defo ar mwa. Mersi lavi, gras a twa mo ankor touzour la. Pa ti pa mo pou kontrol twa, o non an twa sant to kit mwa. Mersi lanvi, twa to pe met mwa dan djaz sa. Twa to donn mwa pou viv lavi, pe dans sa mari zoli. Digi digi, sa touzour mo dimann ankor. Sa se lavi, mo pa antor, me la mo bizin viv li. Mo pou timid, me mo pou bizin rekonfor. Non, mo napa le fer kosmar aswar kan mo pe dormi. Oh la la, gete kouma lavi la zoli, baba. Oh la la, gete kouma nou pe fer nou tralala. Kan nou pou tann mo lagitar pe zwe enn rit sega, lerla nou pou blanke lafaya. Oh la la, gete kouma lavi la zoli, baba. Oh la la, gete kouma nou pe fer nou tralala. Sirtou kan nou ena enn program digi digi ansam, lerla nou pou kriye oh la la. Mersi Koko pou tou seki to'nn servi mwa. Oh la la, me sa ti vreman dan kad ti bien bien sexy. Sega Bronze Battle, boukou dimoun finn apresie. Yanko pe fer ou zigile, kamwad mem to lolili. Digi digi, sa touzour mo dimann ankor. Sa se lavi, mo pa antor, me la mo bizin viv li. Mo pou timid, me mo pou bizin rekonfor. Non, mo napa le fer kosmar aswar kan mo pe dormi. Oh la la, gete kouma lavi la zoli, baba. Oh la la, a gete kouma nou pe fer nou tralala. Kan to pou tann mo lagitar. E vwala, bien sir, enn ti problem de teknik, me sa va. Tande, tande. Tigi, tigi, sa touzour mo dimann ankor. Sa se lavi mo pa anto. Me la, mo bizin viv li. Mo pou tini, me mo pou bizin rekonfor. Non, mo napa le fer kosmar aswar kan mo pe dormi. Oh la la, ah, ah. Kouma lavi la zoli, baba. Gete kouma nou pe fer nou tralala. Kan to pou tann mo lagitar, bizin enn rit sega, lerla to pou lange lafaya. Gete kouma lavi la zoli, baba. Gete kouma nou pe fer nou tralala. Sirtou kan nou ena enn program tigi tigi ansam, lerla nou pou kriye olala. Gete kouma lavi la zoli, baba. Gete kouma nou pe fer nou tralala. Kan to pou tann mo lagitar, bizin enn rit sega, lerla nou pou lange lafaya. Gete kouma lavi la zoli, baba. Gete kouma nou pe fer nou tralala. Sirtou kan nou ena enn program tigi tigi ansam, lerla nou pou kriye olala. Et voilà, bien sûr, kouma zot konn tre bien, le samedi soir, c'est à zot de téléphoner si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn. Donk, voilà, zot kapav telefone pou demann enn ou de sega. Et rien que d'autre. Zot pa kapav fer dot soz, zot pa kapav ekrir li atraver le chat, zot pa kapav ekrir li lor mo Facebook, mo Viber ou mo Skype ou bien sir mo WhatsApp, zot pa kapav ekrir li. E donk, seki zot bizin fer, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn, seki zot bizin fer, zot konn tre bien ki bizin fer. Alor donk, se sa ki zot bizin fer, lek telefone, lek fer le WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. Voilà, le +44 78 81 76 42 34. Nou fer enn koukou e bienveni a Tilamok. Salut à toi, Tilamok, ça fait plaisir de te voir. Ça fait longtemps, mais ça fait plaisir quand même de te voir, de te revoir à travers lezonn. Ça fait beaucoup de plaisir. Alor donk, e voilà, kouma mo dir zot ankor enn fwa, si zot anvi telefone, zot bizin telefone apre 8 er sur Londres e 9 er sur l'Europe. Donk, se anviron 9 minit e zot kapav koumans a fer zot lapel telefonik a partir de 18 er, non, pardon, de 20 er sur Londres, 21 er sur l'Europe. E la, zot kapav koumans telefone. Alor donk, e voilà, nou al ekout la nouvelle remix de Gérard Louis avec L'amour simple. Mo kontan mo'nn trouv lezouver. Mo kontan pou trouv ou zoli sourir. Pa zis bote ki konte, se linteryer ou leker ki mwa mo'nn amoure. Nou le viv lamour dan sinplisite. Mo napa le kone ki klas sosial ou ete. Ou si parey, ou pa pe get popilarite. Pli inportan, nou viv enn lamour dan sinserite. Bote fizik, li deperi ek letan. Bote leker, sa li pou toultan. Sinplisite, li mem lakle boner ek lape. Mo pe atann nou randevou dime. Mo kontan mo'nn trouv lezouver. Mo kontan pou trouv ou zoli sourir. Pa zis bote ki konte, se linteryer ou leker ki mwa mo'nn atire. Mo kontan mo'nn trouv lezouver. Mo kontan pou trouv ou zoli sourir. Pa zis bote ki konte, se linteryer ou leker ki mwa mo'nn amoure. E la, mo finn fer enn ti mesaz a Linda Stolz, mo pa pe konpran nanye ki to pe dir. Eskiz mwa, donk, e voilà, to pull up, give up, mo pa konpran. Mo pa konpran, fer twa konpran, fer ekrir klerman, ke se swa an kreol, e se sera mie petet an kreol, me an angle, mo pa kone ki to pe rod dir. Mo lavi se a de, ou ek mwa amoure. Nou trap lame sere, korize si ena erer. Nou relasion osi douser ek sansibilite. Mem dan douler, ansam nou plore, pardone. Mo'nn dekrir ou zimaz enn lamour sinp. Mo kontan mo trouv li soufer. Mo kontan pou trouv ou zoli sourir. Pa zis bote ki konte, se linteryer ou leker ki mwa mo'nn atire. Mo kontan mo trouv li soufer. Mo kontan pou trouv ou zoli sourir. Pa zis bote ki konte, se linteryer ou leker ki mwa mo'nn amoure. Mo kontan mo trouv li soufer. Mo kontan pou trouv ou zoli sourir. Pa zis bote ki konte, se linteryer ou leker ki mwa mo'nn atire. Mo kontan mo trouv li soufer. Mo kontan pou trouv ou zoli sourir. Pa zis bote ki konte, se linteryer ou leker ki mwa mo'nn amoure. E vwala, si dimoun konpran so pull up ki li pe rod dir, mwa pull up, savedir mo kone, borde. Pull up, savedir borde, me mo pa kone kifer li'nn dir mwa borde avan, aster li pe dir mwa pull up, met lanbians. Alor donk, lanbians, mo pe mete, mwa, si to ena disan, seki ena disan morisien dan so lekor, li pou konpran lanbians la, kouma pe ale. Alor donk, nou fer enn koukou e bienveni a Josie Lachman. Salut à toi, Josie, bienvenue à travers le temps. Et maintenant, nou pou al ekout enn Morisien morde de Kelly Figaro. Et oui, bien sûr, zot kapav telefone à partir de 20 heures sur Londres et 21 heures sur l'Europe. Si zot anvi ekout enn ou de sega à travers le monde ce soir, donc c'est à vous, c'est à vous, c'est à vous de téléphoner. C'est à vous de téléphoner, donc voilà. Sur le +44 78 81 76 42 34. Donc, pena pou sorry, Linda. C'est bon, c'est bon, j'ai tout compris. Alors, na pa bizin to sorry, c'est bien. Alors, donc, et voilà, nou pou kontigne avek le Morisien morde. Et voilà la reprise de mademoiselle Kelly Figaro ki finn repran la chanson. Et donc, voilà, mo espere ki zot apresie li, hein, la chanson de so granmer. So granmer, c'était bien sûr Marlène Rabaton. Alors donc là, nou pou kontigne avek enn ti omaz a Lynn. C'est à vous. Grav to nom lor sa pie, premie fwa ti zwenn. Depi sa zour la, bizin trouv twa dan lasemenn. Et voilà, bien sûr, la ligne téléphone est ouverte. Si vous avez envie de téléphoner, c'est un WhatsApp, rien à payer, c'est le +44 78 81 76 42 34. Oui, et c'est le +44 78 81 76 42 34. C'est à vous de téléphoner si vous avez envie d'écouter un ou deux santé à travers le temps ce soir. Kouma zot konn tre bien comment ça se passe le samedi soir. Kasiet mo larm. Ay, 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 ay. Kouma mo pou viv san twa, sa lavi toulezour, tou zafer ki nepli gagn sans. Mo napa kapav get sa kwin ki nou ti pe asize, res touzour dan nwar. Sa fer mwa konpran ki tou finn fini efase, mo prefer arete gard lespwar. E vwala, leker ti bate, wi, zis pou li, nou dir le feu, Lynn, sur le www.moradio.com. Ah bon? sone, sone, sone laklos, nou rele pou bann ponpie. Sone, sone laklos, sone, sone. Eh wi, sinpleman par apel. Si zot anvi ekout enn sega ou de, zot bizin fer li par apel de WhatsApp. Rele pou bann ponpie, pou rele pou bann ponpie. Rele pou bann ponpie, pou nou al donn lame tegn dife. Mama kriye ki ti mete, me wi, mo papa kriye ki ti mete. Mama kriye ki ti mete, ki ti met dife dan lakaz. Letan ponpie finn arive, me wi, me letan ponpie finn arive. Letan ponpie finn arive, li met tou lasann dan lakour. We lolo lilo, la e ala sega. We lolo lile, tile, la e ala sega. We lolo lilo, la e ala sega. We lolo lile, tile, la e ala sega. Mama kriye ki ti mete, me wi, mo papa kriye ki ti mete. Mama kriye ki ti mete, ki ti met dife dan lakaz. Letan ponpie finn arive, me wi, me letan ponpie finn arive. Letan ponpie finn arive, nou met tou lasann dan lakour. We lolo lilo, la e ala sega. We lolo lile, tile, la e ala sega. We lolo lilo, la e ala sega. We lolo lile, tile, la e ala sega. Sone, sone laklos, sone, sone. Sone, sone laklos, pou rele tou bann ponpie. Rele tou bann ponpie, pou rele tou bann ponpie. Rele tou bann ponpie, pou nou al donn lame tegn dife. Mama kriye ki ti mete, me wi, mo papa kriye ki ti mete. Mama kriye ki ti mete. E vwala, nou ena enn lapel, nou al pran li toutswit. Mo espere ki mo gagn li. Alo? Alo? Alo, sali, ou kapav bes ou radio, silvouple? Ok, enn ti moman. Ok. Ok, mintnan nou tann twa tre bien, e pena leko, pena nanye, pena feedback, pena nanye. Bonswar e bienveni atraver moradio.com. Mersi bien. Super. Ale, rakonte, explike, ki ou ena pou dir? Mo pou dir, mo ena enn sante. Ou kone, ena enn dimoun kot mwa la, li bien kontan sa sante la. Li apel Nathalie, ou konn sa sante li pe rode la? Soley ape leve. Ala li la. Ale, vous, Mister Jeffrey. Hello. Alo, wi. Hello, how are you? I'm good. How are you? Oh, I'm very well, thank you. Long time, long time no hear from you. Where have you been? I've been busy, Mr. J. Pardon? I've been busy. You've been busy. Oh, wow. That's good. That's good. That means a lot of money coming in. Yes. That's good. That's what I like to hear. That's what I like to hear. Living your life busy, that's very good. Yes. Good, good. All the time. Well, that's what I want. How are you? Well, I'm here. I'm fine. I'm doing what I'm supposed to be doing, and everything goes well at the moment, so everything is good. That's good. And your end, I'm well. You just said everything good. You're busy and you're making money and you're getting rich and you're good. Making money, but not getting rich. Pardon? I said I'm making money, but not getting rich. Because you spend too much. That's the reason you're not getting rich, because you're spending. As soon as you get it, you're spending it too much. Wow. Maybe. Maybe. It's not maybe, I'm sure. Anyway, so I will play your song, Soleil, the one that you like. And good. And is your dad want a song for himself? I know he asked me to play this song for you, but about your dad, does he want a song for himself or not? Yeah, I'll send one to you. Okay then, send it on to me. Alo, Mister Zak. Wi, koze. Wi, oh, la, li pe la, sa, li pe dir mwa, mo dir, mo regagn kontak avek ou, la, bon, li pe dir mwa kan telefonn. Me li vinn kot mwa pou lemoman an mem tan. Ok, ok, ok. Wi. Mwa, enn sega ki mwa, ou kone, mwa osi, mo bien kontan bann son, bann sega lontan, mwa, hein. Wi. Sa la, si mwa ena li. Sa sega par Georges Marsan, seki ena so mama. Seki ena so mama, wa so mama de lame, seki ena pena mama, li bes so latet, li plore. Sa, mo le ou zwe sa pou mo mama. Ok, avek plezir, avek plezir, pena problem, nou rod sa pou twa. Donk, enn tipe de pasians, nou fer li. Napa laraz, comme on dit. Wi, ok, alor. Alor, donk, seki mo fer, mo zwe enn ti sega, apre, lerla, zis apre sa, lerla, mo zwe Soley, apre, lerla, mo zwe Sega Mama de Georges Marsan. Ok. Pa de problem. Ayi la. Ale. Alor, donk, mo swet twa enn bonn nwi, pas enn tre bon moman atraver lezond de Mo Radio. Alor, donk, vwala. Wi, mersi bien. Kouma mo dir, kan mo gagn ti lokazion, mo va ekoute ankor. Avec beaucoup de plaisir, avec beaucoup de plaisir. Ok. Allez, merci d'avoir appelé. Allez, bye bye. Allez. Bye. Allez, bisous. Bye. Bye. E vwala, les nou al zwe sa, nou gete ki arive. Ok. Alor, li pa le zwe, kifer li pa zwe? Vwala, aster la li pou zwe. Enn ti lanbians fami, ziska nou rod sa de ti sega la, nou pou avoy zot. E biensir, se Michel e Nathalie. E vwala, bien sir, Kong Li, li dir, Sister Mor avek lanbians fami. Nou fer enn koukou e bienveni a Josie One. Salut à toi, Josie, e san oubliye enn ti koukou a Misie Lucien One. Alor, donk, la kot zot ete dan lemond, mes chers amis, zot bienveni. E si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezond, zot bizin fer li atraver le telefonn, se enn WhatsApp, donk se rien a peye. Se le +44 78 81 76 42 34. E mo redir le nimero, se enn WhatsApp, zot azout sa lor zot WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34. Alor, donk, sa, se le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp pou zot kapav fer lapel atraver le telefonn. Exakteman kouma Misie Michel finn fer. Donk, Misie Michel inn demann mwa de ti sega, enn pou so tifi ki apel Nathalie. Nathalie, this is for you. So lalimier. Briye, briye avek tou to sourir. Tir nou dan maler, nou dan lalimier. Lil Moris ansoleye, lazourne rape komanse. Dan lagete nou leve, nou danse, Bondie, mersi to volonte. Touris ki pe vwayaze, sa mem ki to pe rode. Fer twa kriye, apre sa, pou to apel sa bote. E vwala, sete bien sir pou Nathalie, la fi de Michel. E la, nou pou al zwe lasanson ki Michel Tilamok finn demande. Li demann enn ti sega mama de Georges Manson e li dedie sa a sa mama. Michel, c'est pour toi et à ta maman. Kouma mo ti kontan mo mama, kouma li osi li ti kontan mwa. Kot li ale mo dan so rob, mo ti tas ar li kouma mikro. Letan mo ti ekout twa mo mama, to ti dir mwa, mwa enn bon garson. Me zordi zour to nepli la, so rezilta mwa enn vagabon. Seli ki ena so mama, trap so mama lede lame. Seli ki napena mama, li bes so latet, li plore. Seli ki ena so mama, trap so mama lede lame. Seli ki napena mama, li bes so latet, li plore. Azordi zour mo napa travay, tout lazourne mwa pe vey miray. Mwa ena mo lekor pou nouri, 46 sou enn liv douri. Ay, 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 ay. Ayo, mo mama, mo ti a bien kontan pou mo vinn ar twa dan laplenn parey. Mo finn gagn enn siminatres, sa ki li kone nek bag diaman. Seli ki ena so mama, trap so mama lede lame. Seli ki napena mama, li bes so latet, li plore. Seli ki ena so mama, trap so mama lede lame. Seli ki napena mama, li bes so latet, li plore. Ki lavi mwa mene dan sa pei la. Azordi manze dime napena. Mo lapes poson lor tiyo, demi zourne, demi liv makro. Aster la mo pe degout mo lavi. Zame mo ti a krwar mo pou fini la. Kan mo trouv larzan abruti, ki malediksion ki ena lor mwa. Seli ki ena so mama, trap so mama lede lame. Seli ki napena mama, li bes so latet, li plore. Seli ki ena so mama, trap so mama lede lame. Seli ki napena mama, li bes so latet, li plore. Oh la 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 la, eh, le, le. Oh la la la, eh, le, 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 le. Oh la la la, eh, le, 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 le. Oh la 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 la, eh, le, le. Et voilà, c'était bien sûr Jose Manchon avec le Séga Maman, hein, ki finn demande zwe pou Michel, du côté de Nuneaton. Alors donc, voilà, mo espere ki sa finn fer zot boukou de plezir. E si zot ki pe ekoute an se moman, zot pe anvi mo zwe enn ti sega ou de pou zot, zot ena pou fer lapel sur le WhatsApp, qui est le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, c'est ça ki zot bizin fer. Voilà. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Lindsay Curin. Salut à toi, Lindsay. E vwala, biensir, di kote YouTube, nou fer enn koukou e bienveni a Sonia. Salut à toi, Sonia. E wi, biensir, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn se swar, seki zot bizin fer, zot fer le nimero de WhatsApp, se le +44 78 80 76 42 34. E wi, se le +44 78 80 76 42 34. Lerla zot kapav fer enn demann, enn ou de sega a la fwa. C'est à vous de le faire. E vwala, ankor enn fwa, mo rapel zot, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn, zot bizin fer li atraver le WhatsApp. Le nimero de WhatsApp, se le +44 78 80 76 42 34, kouma nou fer tou le samdi swar atraver set emision. Zot konn tre bien le regleman de set emision. Donk, c'est à vous de jouer, c'est à vous de le faire. Sinon, zot kapav ekout zis seki mo pe zwe. li tonbe. Wi, me Melina pe ranpli mo katora, deor lapli, dir mwa ki la, mo pe pran kouraz pou al rod sa lavi la. Ti dipin griye konn diber, ti dite so rann vaper, anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Melina pe ranpli mo katora, deor lapli, dir mwa ki la, mo pe pran kouraz pou al rod sa lavi la. Dan ti lakaz tol ou kone, kan lapli la pe tonbe, mo santi frison la leve, enn ti ler lamour ki pase. Melina ti pe ale vini, li ti ankor dan so ti rob de nwi, mo zoli ti fam finn degout mo lespri. Melina, get deor kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav, epi mo ramas zouti azordi. Melina, get deor, apre Melina replike, se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Melina, get deor kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav, epi mo ramas zouti azordi. Melina, get deor, apre Melina replike, se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Ti dipin griye konn diber, ti dite so rann vaper, anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Pa bizin mwa amenn ou lor montagn pou get sa ki fer grimas, dan ti lakaz tol gete kouma nou ti kokas. Melina kontan sinserite, mwa mo kontan sinplisite, nou ti ena enn konplisite, kan tanpet nou ti reziste. Pa bizin Melina met mini pou li fer mo nam anvi li, kan letan liver, li resof mo lavi. Melina, get deor kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav, epi mo ramas zouti azordi. Melina, get deor, apre Melina replike, se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Melina, get deor kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav, epi mo ramas zouti azordi. Melina, get deor, apre Melina replike, se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Ola e, lalile, enn ti pwezir pe bate, enn ti gate gras matine, dan ti lakaz tol glase. Ola e, lalile, enn ti pwezir pe bate, enn ti gate gras matine, dan ti lakaz tol glase. Ola e, lalile, o lola e, la la la, ti lele la e, lalile, o lola e, la la la, ola e, lalile, o lola e, la la la, ti lele la e, lalile, o lola e, la la la, ola e, lalile, o lola e, la la la, ti lele la e, lalile, o lola e, la la la, ola e, lalile, o lola e, la la la, ti lele la e, lalile, o lola e, la la la, ola e, lalile. E vwala, bien sir, Lisa la monte. Sur le www.moradio.com, hein, mes chers amis, voilà, nou pou al ekout enn nouvel chanson, exclusivement à travers les ondes de moradio.com, exclusivement à travers cette émission, Kot Zot, voilà, sa ki mo pou zwe premie la, mo deza zwe li dan le pase. Alor, donk, ena sa sante la, apre nou ena de zot sante ki mo pou zwe pou zot ce soir, exclusivement à travers les ondes de Mo Radio, qui nous vient de Wilson Félix. Dimoun mor. Dimoun mor pe vwayaz dan limozin, seki vivan pe vwayaz dan taxi maron. Dimoun mor toufe zot dekore, seki E vwala, dimoun mor ena pli valer ki dimoun vivan. Dimoun mor vwayaz dan limouzinn. Me dimoun vivan vwayaz dan taxi maron. Dan simitier ena dilo tout lazourne. Me dan lakaz dimoun, pena dilo tout lazourne. Ay, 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 ay. E vwala, mo donn zot enn lot exkliziv sur Amour Radio. Wi, sur Amour Radio, enn lot exkliziv. Dan sa exkliziv la, e nou vinn ankor enn fwa a de Misie Wilson Phoenix ki pou sorti apre Pak, si mo pa tronpe. Donk, li pa ankor sorti, sa sante la. Se la premie radio ki pe zwe li exklizivman, se Radio Mo Radio. Se lemision de Kot Zot ki pe zwe li. Vwala, on y va. Ayo, madam. Sofe, pouse, li mem sa. Tande li dir, koze, la sa selman. E twa, sa mem. Tande li dir, pouse, pouse, tande li dir. Ayo, madam, do madam. Ou pe rakont mwa ou lamizer, madam. Mo anvi pou mo ed ou, madam, mo pe per pou mo fer sa. Ayo, madam, do madam. Ou finn konpran ou sitiasion, madam. Pa panse mo sansib, mwa dimoun leker dan mo lame. Mo anvi ed ou, madam, avek enn bon leker. E vwala, nou fer enn salut, bienvenue à Sergio. Salut à toi, Sergio. Mo anvi ed ou, madam. Du côté de YouTube. Avek bon santiman, ou mari kapav panse nou pe amenn larout pa Jakobi. Mo la pale, madam, kan mo mars lor sime, mo bizin get kat kote pou pa santi preser dan mo ledo. Seki mo tande, madam, avek labous dimoun, zot dir mwa fer atansion parski ou mari kontan ti la. Ay, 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 ay. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Ayo, madam, do madam. Ou bien kone ou finn degoute, madam. Komie tan ou pou siporte, ou pe bizin siport lamizer nwar. Mo ti ena dezir, madam. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Tou seki ou pe andire, me mwa mo kone ou pa merite. Mo anvi ed ou, madam, avek enn bon leker. Zot dir mwa fer atansion parski ou mari kontan kouto. Mo anvi ed ou, madam, avek bon santiman. Ou mari kapav panse nou pe amenn larout pa Jakobi. Mo la pale, madam, kan mo mars lor sime, mo bizin get kat kote. Alor, nou ena enn dimoun o telefonn, nou al pran li. Alo? Alo? Alo, alo, alo? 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 Alo, alo? Alo, alo? Atann, mo pa pe tann ou la. Ki mo'nn fer mwa ek mo trik la? Ki mo bizin fer la? Mo pa kone ki bouton mo bizin apiye. Atann. Atann. Se to reakrose. Voilà, ouais. Reakrose, retelefone. Voilà. Reakrose, reapel. Voilà. Reelman, ena enn ti asistant. Voilà. Nou repran set fwa si, mo espere ki sa va ale. Alo? Alo, ou pe tann mwa? Alo, wi, mo pe tann ou. Atann. Alo? Alo, wi. Wi, atann, mo met mo oparler. Ok. Sa va? Bonswar, Mister G. Bonswar, mami, kouma sa va? Bonswar, Mister G. Bonswar, Mister G. Mama, anvi tann enn ta leko. Lamizik dan doub. Ale, enn ser pe telefonn nou, Bordeaux and Belgique. Be, dir li amenn divin, sa ki Bordeaux la, dir li amenn divin. Reponn li, Roland. Letan sa ki Bordeaux amenn divin. Ah, be, mwa, mo amenn divin, wi. Divin, wi, mo amenn divin, wi, enn divin rouz, enn divin avek kanle. Enn fwa, amenn divin rouz la, enn fwa li pa livre ka. Ok, ok, ok. Enn bon divin, enn bon divin Bordeaux, wi, bien sir. Vwala, vwala, vwala. Sa ki Belzik la ki pou amenn li. Lakel ki Belzik la? Kisannla ki Belzik, mami? Ale, li pou koze ek ou la. Ale, dir li koze ek mwa. Koze. Noëlette en Belgique. Noëlette. Koze. Oh, Noëlette, comment ça va, Noëlette ? Ça fait longtemps, hein ? Très, très bien. Très bien, trop bien. Eh, tou sa bann ser la, mami, mo ti konn zot dan Vaillante, dan Vaillante. Dan Vaillante, ekoute. C'est vrai. Que voyant. Sa ki Belzik la, ou pa demann nanye, li kapav amenn labier pou ou. Non, me sa ki Belzik la, li kone ki pou amene, li kapav amenn sa ki li anvi, hein. Dakor, ena de bon sokola, ena de labier, ena tou, hein. Me sa ki Bordeaux la, sa ki Bordeaux la, li pena nanye apar divin, li. Ah si, kanle, kanle, kanle. Kanle, ena. Non, me mwa, le divin la, mwa. Ale, ah, le divin la, enn bon Saint-Émilion. Exactement, exactement. Pa ti milion dan Kanal Moris la selman, hein. Ki pe dir, ki pe dir? Pa'nn konpran. Mo pa'nn konpran. Sa pa'nn tann ou to'nn dir. Mo dir koumsa, li pe koumans pa ti milion, sipa ki te, mo espere pa vreman sa bann ti milion ki ena dan Kanal Moris la. Bann ti milion dan Kanal, sa. E sa ki Belzik la pou demann ou enn sega la. Ale, dir li, demann mwa. Tou sali pou mo ti zanfan Zélie, ki ador sa sega la. Ok. Tous. On aime, on adore ça. On aime. On aime bien, non, rigol bien sa. Li kontan dan sega, li kontan dan Tous sali mama. Tous sali mama, tous sali. Pena problem, nou fer li, nou fer li. Elle s'appelle comment ? Zélie. Vélie. Ouais. Zélie. Zélie, oui. Comme la fille de Zélie, c'est Thérèse, non ? Non, c'est Thérèse Soma, oui. Zélie. Zélie, voilà. Soma, c'est... Sa ki Bordeaux la pou demann ou aster la. Zélie, hein ? Ayo, bon, la ki pou demande, ki sega bizin ? Sa, koman apele ? Ayo, ma chérie. Non, mwa, mo prefer sega soz, kasia, mwa, mo tre kasia. Kasia. Ale, kasia ! Ben oui, lakel kasia ? Il y en a beaucoup, hein. Lakel kasia to le ? Tantine Mémé ? Oui, sa, enn sega, koman sa apele, mince. Koman sa apel sa ? Me sant li. Non, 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 atann, pe rod li la, pe rod li. Sega mins, sega mins, li pa'nn fer, se bon, hein ? Sante, sante, voilà. Sante. Ah oui, me atann, mo pe rod li, sega la, mo pa dir nou zanfan Léon, mo pe koz reyone set fwa si, sa beze sa. Mo pe dir nou zanfan Léon set fwa si. Mo pe dir reyone tou an mem tan, tou mo pe dir, mwa, ninport kwa. Me, ah oui, me sa, koman ale, nou, zanfan, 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 koman sa apel zanfan ? Zanfan, kasia. Enn sega ki pe zanfan la. Bon. Separasion ? Separasion, deza, se pa separasion. Oui, voilà, voilà, se sa. Voilà. Se sa, se sa. Exactement. Pena problem. Voilà. Sa mem sa. Pena problem. Voilà, mersi, mo bien. Gran mersi, gran mersi, mo konn lir dimoun ki dan Bordeaux, zot lespri fouti. Mo krwar pa li ki pe koze, mo krwar divin rouz la ki pe koze la. Ouais, ouais, divin rouz la pe koze la. Ou Langleter la, se sa ? Mais oui, exactement. Ki ler laba la? Laba mem ler, 20 er, 20 er, 20, pe al lor 21 er la, 20 er 59. Me non, me non, me non. Ah, wi, se nou, nou sanz ler. Non. Wi, nou 10 er. 21 er, nou, wi, nou ariv 22 er, nou biento 21 er 59. Wi. Voilà. Nou finn avans, nou finn avans. Dir Mister Dio au revoir, parski li bizin fer lemision. Non, korek, sa roule mem sa, pena problem. Bann la pou touy nou apre. Ou dir, get sa kan zot ar Mister Dio, trwa ser la, zot pe mor. Non, me sa trwa ser la, korek la, me mami pa dimann nanye la, li, hein? Me bon, de segonn, dir. Non, me enn, ena trwa dimoun lor enn call, sa ve dir mo kapav donn sakenn enn kanmem. Wi. Ben voilà. Mister Dio, ekout sa la. Mame, se lene, e mwa, Bordeaux, dernie tifi. Non, mame kwi robe. Rann kont sa la? Non, non, me la, sa ki mo'nn konpran, mame, se lene, sa ki Bordeaux la, se lezorey, sa ki la Belzik la, se lene. Dernie. Se labous. Atann, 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 la Belzik, ki la Belzik la, ki ete, mo pa bien tande. La Belzik, se kwa? Li pe dir pou Belzik? Pou Belzik la, ki ete Belzik, Mister Dio. Atann, ekout mwa, mo redir. Wi. Wi. Mame, se lene. Wi. Ok? Sa ki Bordeaux la, se lezorey. Sa ki la Belzik la, se labous. Labous, labous. Mwa, si mo tann dir lene, mo pe tann dir, sipa labous, sipa mame lene. To trouve kouma li'nn detourn sa koze la, Mister Dio? Li dir plis kouma mwa, mo lene. Twa, to de zorey. Labous. Bon, Mister Dio, mo les ou kontign ou mem emision. Mo bien kontan, mo resi telefonn ou. Avec beaucoup de plaisir, avec beaucoup de plaisir, pas de problème, hein. Bann tifi la, dir au revoir, Mister Dio. Oui, au revoir, merci beaucoup. Avec beaucoup de plaisir. Ça fait du bien. Oui, ah ben, mame, pou fer nou ekout sa sega la. Ouais, e zorey, zorey, vinn dir au revoir, Mister Dio. Zorey la pa tann. Zorey pe okip so ti zanfan. Ah, ok, ok. Allez, bonne chance, bonne chance à elle, là, voilà. Ok, merci beaucoup, Mister Dio. Avec beaucoup de plaisir. Bye bye, merci beaucoup. Allez, bye bye. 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 E voilà, mo terminn sa sega la, apre la, mo zwe zot de ti sega. Pa de problem. Ok, merci beaucoup. Avec plaisir. Allez, bye bye. Bye bye. Bye bye. E voilà, sete mame avek so deser, lene, lezorey e labous. Voilà. Bon, dir, li a le ciel, le soleil et la mer. Alor, donk, mo kapav dir, mame, lene, le soleil, non, mame, lene, lezorey e labous. Alor, nou kontign sa ti sega, Ayo Madam de Wilson Felix. E voilà, bien sûr, ki ete la nouvelle chanson de Wilson Felix ki pankor sorti, ki pou sorti tre, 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 tre biento. Alor, ki pou osi ena enn lot ankor ki mo pou zwe taler, me avan sa, les mwa zwe sa bann ti, alor, sa bann ti sante ke zot finn demande a zwe se soir. Il s'agit de Toussali, du côté de la Belgique, se ke Noëlette ki finn demann sa. Alor donk, Noëlette, se pou sa petite fille ki s'appelle Zélie, si mo pa tronpe, mo swete mo'nn gagn non la bien. Me le problem, se ke mame limem, li pa finn demann enn sante pou se soir. Me se pa grav. Mo panse ki li kapav telefone taler, redemann enn ti sante si sa vinn dan latet. Alor donk, voilà. E alor, li zis so deser ki finn demande, me li, li pa finn demande. Mo krwar li'nn galoupe, li'nn koup telefonn la. Ale, bon, voilà, les mwa al ekoute. Toussali. leskalie. Leskalie, mama, leskalie. Leskalie, mama, leskalie. Aster nou tous ali, tous ali, mama, tous ali. Tous ali, mama, tous ali. Tous ali, mama, tous ali. Tous ali. Enn nouvo mouvman finn koumanse, ki dan kartie, ki dan site, fode gete kouma pe trase, si ou pa konpran, abe se gete. Lot la, li pe debriye, pou li desann, oubien li monte, sega lanbians mari serye, ale tap lame pou dir. Lanbians mari serye, sega mari serye, sistem mari serye, mari serye, mari serye. Lanbians mari serye, sega mari serye, sistem mari serye, mari serye, mari serye. Mwa, mo kontan tous, tous ali. Kan laflam leve, nou pou tous ali. Anou met lagam pou nou tous ali. Lafime monte, pa kapav tini. Pa pou fatige kan nou kanpe ase. Pa kapav pare, sega la peze. Ravann la bate, lanbians rezone. Kontigne, olale la, nou pou sante dan laniverser. Premie komion, fini dan maryaz. Partou kote nou pou tous ali. Dan fancy fair, dan diskotek, fini dan enn bal. Ala nou ale. Leskalie, mama. Et voilà, bien sûr, tous ali finn zwe de la part pour Angélie, hein, de la part de sa grand-mère, Nolette. Et maintenant, nou pral du côté de Bordeaux, nou al fer plezir a, krwar c'était Roland, si mo pa tronpe, Les Oreilles plutôt. Les Oreilles, on y va avec Séparation zanfan perdi sime. Kisannla vremem ki pa ti kontan pou viv ansam dan enn lakaz ek nou mama, ek nou papa, zot tou ansam, enn sel fami. Premie mama, premie papa, separasion. Pov regre, zanfan dan leker. Trenn par isi, galoup par laba, malere, pou enn asiet manze, pou zot vant plin, pou kapav marse, kapav koze. Wi, pou zot vant plin, malere, pou kapav riye, pou kapav sante. Enn konsey ki mo donn zanfan ki dan sa problem la, linportans rekonesans. Pou nou lavi vinn pli fasil, malere, ansam nou tou. Lame dan lame, nou priye Bondie donn nou kouraz. Wi, ansam nou tou, mo frer. Lame dan lame, nou priye Bondie. Dan lavi enn zom, enn fam, enn fam bizin ena enn sel mari. Enn zom osi bizin ena enn sel fam. Pou dan lavi zanfan, pa perdi rasinn, non, pa perdi sime dan lavenir. Non, pa perdi rasinn, pa perdi sime dan lavenir. Asi zordi, mwa pe sante. Dan mo leker ena boukou regre. Mama, papa finn separe. Sa nou mama ki ape soufer, ki ape soufer pou so zanfan. Wi, ki ape soufer pou nou mama, ki ape soufer pou so zanfan. Lola e, oh lola e, oh la lile. La, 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 la. Oh, oh lola e, oh lola e, oh la lile. Kisannla vremem ki pa ti kontan pou viv ansam dan enn lakaz ek nou mama, ek nou papa, zot tou ansam, enn sel fami. Konbien mama, konbien papa, separasion. Pov regre, zanfan dan leker. Trenn par isi, galoup par laba, malere, pou enn lasiet manze, pou zot vant plin, pou kapav marse, kapav koze. Wi, pou zot vant plin, malere, pou kapav riye, pou kapav sante. Enn konsey ki mo donn zanfan ki dan sa problem la, linportans rekonesans. Pou nou lavi vinn pli fasil, malere, ansam nou tou. Lame dan lame, nou priye Bondie donn nou kouraz. Wi, ansam nou tou, mo frer. Lame dan lame, nou priye Bondie. Oh lola, eh, oh lola, eh, oh la li, eh. La, la, la. Oh lola, eh, oh lola, eh, oh la li, eh. Et voilà, Zanfan perdi sime, bien sûr, Séparation. Joué pour, je crois c'est Roland, hein, du côté de Bordeaux. Alors donc, voilà. E mo espere ki sa finn fer li plezir a ekoute, e osi, se tou sa li osi, inn fer plezir a Noëlette e sa petite fille a ekoute. Be la, mo pou fer zot ekout enn sante ankor, enn exclusive à travers les ondes de moradio.com sur l'émission de Kot Zot. Pankor sorti, pankor sorti, pou sorti tre biento. Ekout sa. Difisil swazire. Ekout sa sante la bien, apre zot dir mwa ki zot finn panse de sa, ki zot finn resanti zot de cette chanson. Ekout li bien. Alors, c'est Wilson Félix, on y va. Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut, un coucou et bienvenue à Johanna Lespar. Salut à toi, Johanna. Et voilà le titre, c'est Difficile Swazire, de Wilson Félix. Zot pe ekout li exclusivement à travers les ondes de moradio.com. Radio, Ayo. Ayo, Bondie, tro difisil pou swazir. Oh, ti lele, oh, ti lele, oh, ti lele, oh, ti lele, la, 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 la. Oh, ti lele, oh, ti lele, oh, ti lele, oh, ti lele, la, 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 la. Swa mo mama, ou swa mo fam, ant sa de la, dir mwa kisannla mo bizin sove. Swa mo mama, swa mama mo zanfan. Ayo Bondie, tro difisil pou swazir. Oh, ti lele, oh, ti lele, oh, ti lele, oh, ti lele, la, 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 la. Oh, ti lele, oh, ti lele, oh, ti lele, oh, ti lele, la, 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 la. Et voilà, bien sûr, Monsieur Jamy. Sé la, tro difisil, difisil pou swazir. Quelle chanson ? Ekoute, mo swete zot finn ekoute. Alor, donk, li pa ankor sorti, li pou sorti tre, tre, tre biento. Ena trwa sante ki zot finn ekoute de Wilson Felix, ki pa ankor sorti, ki pou sorti tre biento. Mo espere, mo espere tre biento. Me zot finn ekout li isi, premie fwa zot finn ekout li isi, atraver lezonn de moradio.com. Se lemision de Kot Zot avek Mister J. Kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe, mo dan mo linz. E wi, bien sir, nou pou ale toutswit. E vwala, disala, disala, disala monte, ou disala monte. Enn bonswar a Margaret René. Bonsoir à toi, Margaret. Epi, zot konn tre bien le nimero, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn, le nimero ki zot bizin fer, se enn WhatsApp. Le nimero, se le +44 78 80 76 42 34. Le +44 78 80 76 42 34. Le nisa ki mont. Le nisa ki mont. gete, ki to gete? Ala lakour Marseille enn kote. Ayo, enn kote li bien fer pou bann malere. Site ki to gete? Ala lakour Marseille enn kote. Ayo, enn kote li bien fer pou bann malere. Dan Barclay laba, ena nou lekol Ravane. Malgre dimoun koze, site partou li parey. Dan Barclay laba, nou bien kontan nou sega. Sak fwa Ravane bate, lefin bizin zigite. Lapli ena raze pou tonbe, fode get dilo, madam. Lapli ena raze pou tonbe, fode get dilo. Lapli ena raze pou tonbe, fode get dilo, madam. Lapli ena raze pou tonbe, fode get dilo. Merkredi le 14 zanvie, kote ti koup loraz kriye, so zekler ti ale renn, se lale ziska gramatin. Merkredi le 14 zanvie, kote ti koup loraz grogne, so zekler ti ale renn, se lale ziska gramatin. Gramatin mo leve lapli, bien tanto pou dormi lapli, landime leve lapli, mo pa kapav sorti. Gramatin mo leve lapli, bien tanto pou dormi lapli, landime leve lapli, mo pa kapav sorti. Mo ti kriye, mo ti dir momon, amenn seo. Amenn seo pou al tir dilo dan koton. Mo ti kriye, mo ti dir momon, amenn seo. Amenn seo pou al tir dilo dan koton. Bwa sarye dilo madam, sarye dilo mesie, sarye dilo seswar, site mo pa pou kite. Bwa sarye dilo madam, sarye dilo mesie, sarye dilo seswar, site mo pa pou kite. Lapli ena raze pou tonbe, fode get dilo madam. Lapli ena raze pou tonbe, fode get dilo. Lapli ena raze pou tonbe, fode get dilo madam. Lapli ena raze pou tonbe, fode get dilo. Lapli ena raze pou tonbe, fode get dilo madam. Lapli ena raze pou tonbe, fode get dilo. Lapli ena raze pou tonbe, fode get dilo madam. Lapli ena raze pou tonbe, fode get dilo. Et voilà, encore une fois, si tu as envie de téléphoner, le numéro, c'est le +44 78 81 76 42 34. Sa nimero la, zot kapav demann sega ki zot anvi ce soir. Tourne, mwa deklar to batar. Kouma fer nwar, timoun vinn konn mwa, me get deor, kouma fer nwar. Nwar, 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 mama, get kouma fer nwar. Mister J vinn konn mwa, me get deor, kouma fer nwar. Tanto. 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 Nwar, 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 mama, get kouma fer nwar. Nwar, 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 mama, get kouma fer nwar. Mister J vinn konn mwa, me get deor, kouma fer nwar. Bouze nou ale. Bouze mo ser. Ale, nou balans de kote, nou ale. so tifi, nou pou al dan disko. Madam pa refize, ofer li an sante, toutswit li dir Zine, abiye pou nou ale. Mwa, mo bien kontan, la mo tann sa repons, toutswit mo pran taxi, pou Zine pa fatige. Letan nou ariv laba, Zine koumans dir mwa, sa lalimier disko kas so lizie. Wi. Ki traka mo'nn al rode. Kan mo'nn al rod enn ti konpa, mo'nn al gagn enn lanmerdman. Wi. Parfwa ou bien kan ou tousel, la mo'nn al rod enn ti zami. Wa pe depanse pou nanye ditou. Ti pe zwe enn sega, mo dir Zine, anou dans sa. Mo koumans dans avan, mo ti panse ki a konpran. Zine pa ti konpran, li ti finn fatige, li ti finn fatige, latet fer mal, anou al lakaz. Ti pe zwe enn sega, mo dir Zine, anou dans sa. Mo koumans dans avan, mo ti panse ki a konpran. Zine pa ti konpran, li ti finn fatige, li ti finn fatige, latet fer mal, anou al lakaz. Wi. Ki traka mo'nn al rode. Mo'nn al rod enn ti konpa. Mo'nn al gagn enn lanmerdman. Wi. Parfwa ou bien kan ou tousel, kan mo'nn al rod enn ti zami. Wa pe depanse pou nanye ditou. Ale Moris, lanbians lé so, yeah, yeah, yeah. La Réunion, lanbians lé so, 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 so. Lil Rodrig, lanbians lé so, yeah, yeah, yeah. Afrika, lanbians lé so, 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 E bon, bien sir, ladan met ni sa, nou met ni sa se swar. E mo swet zot finn pas ziska mintnan enn tre bonn sware avek mwa. E si zot anvi pas enn sware ankor pli bien ke sa, alor donk, zot kapav fer lapel telefonik sur le +44 78 80 76 42 34. Ah oui, c'est un WhatsApp, c'est gratuit, rien à payer. Et encore une fois, le numéro, c'est le +44 78 80 76 42 34, kouma zot trouv li, zot trouv li pe ale la. Vwala, le +44 78 81 76 42 34, zot azout sa, biensir, lor zot WhatsApp, lerla zot fer lapel. E wi, zot kapav fer lapel de trwa fwa, hein, pena problem, pa kas latet, e sak fwa ki zot fer lapel, zot kapav demann ke de sante maximum. Ale, eski zot finn pare? Nou kas dan ta. Ale. E vwala, mo ena enn apel, mo aret sa, ti mix la. Alo, sali, bonswar. Bes son, bes radio, silvouple. Alo? Alo, bonswar, Egen. Bonswar, Egen. Ki manier, Egen? Lontan pa trouv twa, Egen. Hein? Lontan pa trouv ou, trouv la, ou trouv mo resi regagn ou ankor, savedir, kan mo la, ou pou tann mwa. Ok, savedir korek alor. Bon, savedir kan to la, mo pa pou sourd. Wi. Ah, mo pe koz tro for. Mo bes mo volim enn tigit. Be sa mo pe dir ou, bes ou volim. Wi. Avan ou telefone, ou bizin kone, ou bizin bes ou volim. Mo pa ti kone mo ena volim, ou kone. Ou kone, aster to kone to ena volim. Wi. Wi. Aster ki mo pou dir ou? Ki mo pou demann ou la? Pardon? Enn apel Daniela. Par Jocelyn Perrault. Wi. Avek lot la, mo krwar Segol Lebwa, Konferans Legim. Konferans Legim. Korek sa. Segol Lebwa, wi. Wi, si ou ena li. Be, mo krwar ou bizin ena li. Mo kone ou libreri pli anferm ki pou mwa. Ba, sa, je ne sais pas, hein. Sa, mo pa kone, kikfwa osi, to ena boukou, to pe kasiet, to pa fer kone, konpran pankor. Non, mo kone, me ena enn parti avek mwa, ena enn parti avek Charlotte. Ok, mo pa kone mwa, me kanmem sa, me nou fer le mie, nou fer le mie, kwa. On verra. Ok. Daniela, quelle chanson? Quelle chanson, très belle chanson. Et puis aussi, Konferans Legim, Konferans Legim, to kone, se Konferans Legim, se enn, kouma sa apel? Kouma politisien? Non, Konferans Legim, se enn, kouma apele, kouma ou dir sa? Se enn melodi ki li finn pran de Kouzin Toto. Wi. To konn Kouzin Toto? Wi, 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 wi. Wi. Sa, li pran sa melodi la, li fer enn Konferans Legim, me li tre bien fer li kanmem. Vwala. Wi. Non, pena problem, nou larg sa pou twa, pa de problem. Ok, alor. Ale. Ale, mersi. Ale, right, mersi bien. Ale, bye bye. Bye. E vwala, biensir, linn telefone. Donk, vwala, seki nou bizin fer, nou terminn sa sante la, apre nou fer so Konferans Legim avek so Daniela. Ou bon mamzel, ou bon mwa demwazel. Alala, koze li. koze, manier ou abiye, manier ou danse, alala, sa li kas, dir mwa laverite. Koze, mama, roule. Mwa kan mo anbras ou, mwa kan mo ser ou, sa fer mwa ay, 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 mo gagn enn extra laba djodjos. Alala. Kan mo debrouye, mo met sot, mo pas premie, mo bale, mo bale, mo bale, mo pa kite. Roule, roule. Bon mamzel, bon mamzel. Alor, mo ena enn lot apel, mo al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Bonswar, bonswar, Mister J. Bonswar tout le monde. Bonswar, to tousel. Atann, kouma sa va riye la? Non, me gran mersi Bondie. Mo ti gidi, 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 ki ti pou fer? Ay, kouma sa va? Ben voilà, pou linstan, mo kapav dir souye, zafer serye. Ah ben, super alor. Super. E twa, e twa, e twa, tou sa va, ki dir? Ben, mo sa va korek, li pa'nn kase, li pa'nn dekole, non, sa va. Me sa mem ki bizin. Ben oui. Tan li pa kase, li pa dekole, zafer serye. Nou roule, nou ale. Voilà. Sof li pe ramas enn tipe alerzi la. Me bon. Ah bon, sa va, li ramas li, kot li gard li? Wi, li pe rant partou dan lekor, dan nene, dan figir, lor figir, lor lapo, dan lizie, partou. Wi, me mo pa kone, parski mo pa kone, pa ramas li, kot li gard li, mwa, te dir li ramas enpe alerzi. Donk, voilà. Fer konprann, hein, mo pa bien konprann ditou la, hein. Wi, Jacques, aret fer mwa riye. Hein? Aret fer mwa riye. To kone ki to bizin fer? Koup telefonn la. Ki mo bizin fer? Koup telefonn la. Wi. Lasemenn prosenn, to telefone, mo fer twa plore. Non, sa zame mo pa pou fer sa. Plore lor telefonn, non. Mwa sa, on ne sait jamais. Parski to dir mwa aret fer twa riye. Si mo pa aret fer twa riye, mo bizin fer twa plore. Enn ant le de. Difisil fer mwa plore. Ben, to kone, dan lavi, rien n'est difficile. Donk, rien n'est difficile, hein. To vini, to met to lame lor enn ros, mo pran enn bwa baros kare, mo tap lor la, si to pa plore, to pa pou plore zame. Ay, ay, ay. Ena tou metod, ben, ekout, tou metod ena, tou metod ena. Ah wi, me anfet, mo enn dimoun ki, mo pa plore toultan. Anfin, se pa plore toultan, me arive enn dimoun, li emosione, li plore, li, to konpran? Non, me mwa, mo enn dimoun toultan mo sourian. Non, me Johanna, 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 mo fini konpran. Wi. To pa plore, ta, to gele. Mo gele, vwala. To fini konpran. Vwala, to konpran, mo konpran twa net. Vwala. Alor, ay, ay, ay. Alor, donn mwa enn bon nouvel la ki to bizin. Dir mwa ki to bizin. Ki to bizin, mo nwar, ki to bizin, mo nwar, dir mwa ki li bizin. Ben, mo pou dir twa ki mo bizin, mo nwar. Bon, mo pe anvi ki to pas enn sega pou mwa. Ben wi, mo pas, e mo ti anvi ekout sa sega la lor radio la. Sega Move Zer de Nancy de Rougé. Ki sa ariv twa? Wi, al pous move zer. Al pous move zer tou la, mama. Ale, apre, Nancy de Rougé. Ok, pa de problem, parski mo ena de sega avan twa. Mo ena misie Daniel, misie Michel Tilamok ki avoy mwa de sega, mo zwe Daniela avek Konferans Legim. Donk, wi, vwala. Y a pas de souci. Pardon? Je serai à l'écoute. Ah, ben, y a pas de souci, je serai à l'écoute. Ben, bien sûr, bien sûr. Si to demann sega, si to pa a lekout, pou ena mari sousi la. Ah ben ouais, ben oui, hein, mais ça arrive parfois. To konpran, regard, la semaine dernière, mo ti avoy de sega, me mo pa ti kapav ekoute. Ben, to kone, akoz mo travay osi, tou sa, mo travay bloke. Me mo ti mete bien tar dan la sware kanmem, yer. Wi, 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 ben, to kone, mo travay la, se inpe konplike pou linstan. La, to pe koz lemision de vandredi la. To bizin fer atansion la. Wi, vwala. Wi, vwala. Wi. Non, me to kone, kan vandredi, kan to pe travay, to avoy mwa enn ti mesaz. To konpran? Wi. Me defwa, mo pa gagn letan mem. Defwa, mo pa gagn letan pou atrap telefonn. Me de tout fason, ena enn zafer ki apel replay. Nou kapav al ekout li lor YouTube, nou al lor YouTube, nou retap li, nou ekoute. Li pa parey. Mo kone li pa mem ni sa. Vwala, vwala, to fini dir tou, to ras sa mo la dan mo labous. Li pa parey ditou. Mo kone li pa parey ditou. Mo kone, mo kone, mo kone. Wi. Me selman, sa ki to bizin fer, kouma mo pe dir, avoy mwa enn ti mesaz, fer mwa kone, Mister J, je suis pas encore rentré, mo par isi, mo par laba, mo pe desann tou dan trin, et cetera, et cetera, tu vois. Wi. Ok, be pa problem, la prosenn fwa, si zame mo pa reysi ekoute, mo pou avoy enn ti mesaz. Exakteman. Me ena boukou dimoun ki pa kapav ekoute. Donk, lerla nou kapav gard li pou la prosenn fwa, kan to pe kapav ekoute. Non, me to kapav pas li, se pa problem, to kapav pas li, mem si mo pa ekoute, me se pa grav. Wi, me kanmem, si pou pli bien. Wi, be apre, mo kapav pas li. Si to dir mwa to pa'nn ekoute, zwe li pou mwa ankor lasemenn prosenn, mo rezwe li pou twa lasemenn prosenn. Vwala. Ok, pena problem. Pena problem sa. Ok. Non, non, Mister J, li pas partou, li korek li. Vwala, li all to all li. Si laport ferme, li pas par lafnet tou, li ale. Exakteman. Vwala. Ay, ay, ay. Alor, to les zis move zer la, hein? Wi, zis move zer. Ale, ok, mo bat pa move zer. Mwa, mo konn enn dimoun ki move zer ditou, mari serye sa, longanis tou par isi la. Non, non, mo pa dir sa. Ah, me se bien, se bien, se bien, se bien, se bien. Bon, non, ale, vwala, mo zwe sa ti move zer la pou twa, pa de problem. Ok, merci beaucoup. Bonne soirée. Avec beaucoup de plaisir. Ça fait du bien. Ça fait du bien de vous entendre à travers la radio. Allez, bye bye. Bye bye. Bye bye. Et voilà, c'était bien sûr Johanna Lespard du côté de la Suisse, en Belgique, kot sa li ete, pa fer nanye dan ce monde, hein, du côté de ce monde. Alor, donk, les nou terminn sa ti zafer la. Apre la, nou al zwe Misie Tilamok so sante. Bon, enn bon dimoun. E vwala, bien sir, bon, enn bon dimoun. Nou di Jean-Claude Gaspard avek enn ti mix ki mo finn badine avek. Alor donk, nou fer enn koukou a Solange Sénèque du côté de Down Under, Australie. Salut à toi, Solange, du côté de Perth, si mo pa tronpe. Alors donc, bienvenue, ça fait plaisir de te revoir à travers les ondes. Ah oui, ça fait beaucoup de plaisir. Alors donc, et voilà, nou pou kontigne maintenant, nou pou al zwe la chanson Daniela, Daniela, Daniela de Monsieur Jocelyn Perrault, finn demande par Monsieur Michel Tilamok. Tilamok, c'est à toi. Enn ti sante bien tris, ekoute e apresie. Sa zistwar mo pou rakonte, enn tifi ki zame ti konn so fami. E vreman li ti malere, touletan li ti dan refleksion. E sa ki ti fer li soufer, ler li vwar so zami avek zot fami. E lerla li demann limem, ki manier mo'nn arive vinn lor sa later. Pov Daniela, lavi pou li ti vreman degoutan. Li pa ti konn so mama, ni so papa, li pa ti ena personn. Pov Daniela, zame li ti kapav rakont so problem. Avan li ti pa mwa laba, li ti siport so douler. Si ou ti parey Daniela, kouma ou ti pou santi ou dan lavi? Enn dime kan napa fami, etranze zame pou donn li sa mem lafeksion. Wa vire tourne, wa seye, kouma pou fer pou integre avek enn fami. E lerla wa demann ou mem, ki manier mo'nn arive vinn lor sa later. Pov Daniela, lavi pou li ti vreman degoutan. Li pa ti konn so mama, ni so papa, li pa ti ena personn. Pov Daniela, zame li ti kapav rakont so problem. Papa li ti par isi, papa par laba, li ti siport so douler. Ay! Et voilà, bien sûr, nou finn ekout li, Daniela, quelle chanson demandée par Tilamok. Alors donc, voilà, nou finn fer le plaisir. Me la, mo pa kone sa deziem sante la. Mo gete si pa samem sa, parski to kone, mo ena boukou bann konferans. Voilà, nou sey isi. Et voilà, c'est parti, c'est à toi, Tilamok. Et bien sûr, Conférence Les Games de Toto Sego plutôt, excuse-moi, c'est Sego Lebrasse. Dipi Moris ziska Lafrans, toulezour mo tann konferans, ziska ler ki fer eleksion, pou zot vote seki pli bon. Zot asize dan zot konsey, zot diskite dipi lavey. Enn gro sousou kom sekreter, so prezidan enn ti soufler. Enn ti patison pou legim salad, enn gro ziromon pou bann legim filan. Li souleve, li koumans koze, saki manz mwa gagn lasante, mo mem legim ki dan bazar, li an rod mwa mem mo bien rar, soufir li bous to nene, saki manz twa so vant gonfle, divan dimoun fer malelve, mem to kasiet loder monte. Me letan bred sos vinn koz pou brinzel, zot dir pous lagel, twa to donn lagratel. Dipi ma leve, li dir mo frer, mo bien piti, me mo bien fier, saki manz mwa gagn lasaler, kanmem liver li napa per, soufir li bous to nene, saki manz twa kapav vinn fou, dan ti lakaz al galoupe, apre tann li kriye dife. Me kalbas Natal, li dan fon lazal, li ape grat so lagal, li dir, mo pou pa mal. Brinzel, sousou. Si dimann mwa ki mo pou vote, me pomdamour mo napa bliye, li dan rougay, dan ladob, li dan kari, dan satini, zot diskite dipi lavey, me zot kouma dan tou konsey, zot tir defo lor zot kamwad, me zot ansam dan mem salad, zot tir defo lor zot kamwad, me zot ansam lamem salad. Sosie depo lor zot kamwad, me zot ansam lamem salad. Sosie depo lor zot kamwad, me zot ansam lamem salad. E vwala, biensir, zot tir defo lor zot kamwad, me zot ansam dan mem salad. Sete Sego Leroy, biensir, avek Konferans Legim. E wi, lasanson Daniela finn zwe avek Jocelyn Perrault, me taler enn ti moman, enn ti moman, nou pou zwe enn lasanson demande par Nancy, par, pa Nancy, par, elle s'appelle Johanna Lespoir. Me nou al sa enn ti kou, apre lerla nou vinn avek Johanna Lespoir. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Osean, depi ki mo'nn vinn Sesel, sa finn grav dan mo leker. An mo mazinn nou lamitie. Oh, mo dalon, ou ankor mazinn nou mahe. Nou ti mars dan Victoria, nou ti fer ou vizite. Kan nou ti al dan Lans Royal, laba nou ti piknike, laba nou ti pe sante, mo ti sega. Kan nou ti al dan Lans Open, nou ti ekrir enn sanson lor lamitie nou de zil, nou ti sante. Dan Losean Indien, nou tou frer ser, me lamer finn separ nou, fason viv li parey. Nou tou nou koz enn sel langaz, langaz kreol. Nou lamizik sega moutia. Lamitie finn kree dan zil, lamitie finn kree dan san, sega moutia, lamitie finn melanze. Lamitie finn kree dan zil, lamitie finn kree dan san, sega moutia, lamitie finn melanze. Oh, oh, oh. Mo dalon, mo ankor rapel dan Moris, lor ti zil natal, kot ou finn grandi. Mo servo, pou amenn twa dan Port Louis, dan Gran Baie de Reve, to pou trouv kote mo zil. Labote nou zil devan, nou lanatir, nou sourir, nou kiltir, nou valer, paradi lor later, sega moutia nou leker, ki ne dan nou san. Nou lanatir, nou sourir, nou lamitie, labote nou zil devan, nou lanatir, bien sûr, Lamitié finn kre dan zil, c'était bien sûr Sandra avec, featuring Alain Ramanisum, ou Alain Ramanisum featuring Sandra, c'est la même chose. C'est pas garçon tifi, c'est pas devant derrière, c'est pas gauche droite. Alors donc, voilà, et maintenant. Et là, moi, je fais un coucou à Louisa, Louisa Dusulanga. Alors, bonsoir, Mister J, programme là, top, une chanson de Cassia pour ceux qui est à l'écoute. Merci, Mister J. Mais Louisa, to kone, mo pa kapav fer diferaman. Je vais être sincère et moi aussi, mo bizin dir ki mo bizin être sympa à tout le monde, parski le samedi soir, si to anvi demann enn sega pour tout le monde qui sont là, to bizin fer kouma tou sa ki finn fer ce soir. To bizin pran to telefonn, c'est un WhatsApp, c'est gratuit, rien à payer. To fer le nimero ki to pou trouve pou pase dan lekran anba. C'est le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, to met sa lor to telefonn. E lerla to kapav telefone, to kapav demann enn ou de sega, comme tu veux, e to kapav telefone de trwa fwa. Alors donc, to kapav telefone pou demann enn sante pour tous les auditeurs, auditrices, pour moi, pour toi, pour ta sœur, pour ton papa, ta maman, tes enfants et tout, to kapav telefone. Alors voilà, le nimero li la, azout sa lor to WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34, c'est ça le nimero ki to bizin ena pou telefone. Et voilà, kouma Johanna, du côté de la Belgique et du côté de Luxembourg, du côté de, je sais pas kot sa li ete, me li dan so linz, osi, e dan so lakaz. Alors donc, voilà, li finn telefone, li finn demann Move Zer de Nancy Desrougères. Johanna Lespar, c'est à toi. Et voilà, c'était bien sûr la chanson demandée par Johanna Lespoir ki finn fer lapel telefonik, wi, zot konn tre bien, ki zot bizin le samedi soir, si zot anvi ekout enn ou de sega sur cette émission, zot bizin telefone sur WhatsApp, qui est le +44 78 81 76 42 34, et en même temps, nou fer enn accueil chaleureux à Christine Raker. Salut à toi, Christine, et bienvenue à travers le www.monradio.com. L'émission, c'est Kot Zot. Tranble pa per, mouye pa tranpe. Ale, nou ale tout de suite. Wi, donn mwa to lame. Vini, les mo invit twa laba. Laba kot nou pou ale, to mem to pou kontan. Wi, donn mwa to lame. Wi, mo pe invit twa gate. Me wi, si to refize, to mem to pou regrete. Laba pou ena sega, laba pou ena moutia. Si to le dans kam to le, to rev pou realize. Laba to pou manz boukou pwason dan ninport ki sezon. Divan so lagoble, lizie ouver to pou reve. Anou ale. Anou ale, baba. To mem to pou ere kan to desann dan Sesel. Anou ale. Anou ale gate. To pou santi twa ere kan to desann dan Sesel. Anou ale. Anou ale laba. To mem to pou ere kan to desann dan Sesel. Anou ale. Anou ale laba. To pou santi twa ere kan to desann dan Sesel. Si to kontan verdir, laba to pou respir lanatir. To pou trouv sa bann zil, zot protez zot kiltir. Pou to kominike laba, wi, mem langaz nou koze. Napa trouv sa bien drol. Sesel, se lafierte kreol. Laba pou ena sega, laba pou ena moutia. Si to le dans kam to le, to rev pou realize. Laba to pou manz boukou pwason dan ninport ki sezon. Divan so lagoble, lizie ouver to pou reve. Anou ale. Anou ale laba. To mem to pou ere kan to desann dan Sesel. Anou ale. Anou ale gate. To pou santi twa ere kan to desann dan Sesel. Anou ale. Anou ale gate. To mem to pou ere kan to desann dan Sesel. Et oui, bien sûr, le samedi soir, sur l'émission de Kot Zot. Se lapel telefonik ki zot bizin fer pou zot demann enn ou de sanson atraver lezond. Kouma nou fer tou le samdi swar. Le nimero, se enn WhatsApp, bien sir, se le +44 78 80 76 42 34. E si zot anvi fer enn ti koukou, enn sali a kelkenn ou kelkinn ou a mwa mem, se a zot de le fer atraver le telefonn. Mwa, mo dir, se enn WhatsApp, se gratwi, rien a peye. Se le +44 78 80 76 42 34. E Christine Raquer, mo sir ki li pe mazinn enn ti sega la, taler li pou sone, li pou demann enn ti sega. Donk, wi, osi a Solange Sénèque, Solès, kapav telefone, hein, se le +44 78 80 76 42 34. Nou get enn kou ki sa bann Morisien dan Lostrali la anvi ekoute atraver lezond. Alor donk, mo les sa a zot sur le www.moradio.com. Mo la, zot la, nou tou la. Lamizik li la, lemision de kot zot li la, sur le www.moradio.com. Eh wi. Allô chérie, tu sais, je t'aime. E la, zot pou dir, komie tan pa tann sa? Ale, mo mixe li pou zot. Je t'aime. DIX, DJ Mix. Telefonn mwa, dir mwa ki li kontan mwa, dir mwa ki li fol pou mwa, letan mwa le premie. Tousala ti manti, manti, manti. Li SMS mwa, dir mwa chéri mo lamour, dir mwa chéri oui je t'aime, letan mwa le premie. Tousala ti manti. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li finn mont enn rans pou li atrape. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe mont enn rans pou li koze. Dedan mo pou twa, ti krwar se enn prinses. Donn mwa lasazes, me mo finn tronpe, donn met mwa dan tristes. Mo finn trouv twa bel, me souvan bote enn foste. Sa ki kouyounn mo regar, so ti finn tro tar. Mo lamour li dan nwar. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li pe mont enn rans pou li atrape. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe mont enn rans pou li koze. Retelefonn mwa, dir mwa ki li kontan mwa, dir mwa mo mem so premie, letan mwa le premie, mo mem so dernie. Se enn vre disel, letan lapli finn tonbe, akoz mo pena twa, li kit mwa tousel, tousel dan mo sel. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li pe mont enn rans pou li atrape. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe mont enn rans pou li koze. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li pe mont enn rans pou li atrape. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour E vwala, biensir, el, li dir mwa seri, li dir mwa koko, li dir mwa tomem, mo lamour gate. Alor donk, vwala, donk, pe rod enn brans pou li atrape, pe rod enn brans pou li poze. E wi, pa vinn poz lor mo brans, parski si zot poz lor mo brans, ena lakol, zot pou kole, zot pa pou kapav ale. Tase. Non, pa dir plis ki sa. Alor donk, vwala, le nimero telefonn ankor la, ankor ouver. Si to anvi ekout enn ou de sanson atraver lezonn, si to anvi dedie enn sante a kelkenn ou kelkinn ki sont alekout, e wi, si to anvi ekout enn sante, e si to anvi fer enn ti koukou a kelkenn ou kelkinn ou a ninport ki, alor donk, c'est à zot de le faire à travers le WhatsApp qui est le +44 78 81 76 42 34. E vwala, ankor enn fwa, le nimero, li pou pase anba la, zot trouv li, li pe vini la, ay la, ay la. Vwala, le +44 78 81 76 42 34. Se sa le nimero ki zot bizin ena lor zot telefonn, lor zot WhatsApp, pou zot fer lapel se swar pou demann enn ou de sante. Are you listening to the www.moradio.com? Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. Lemision se Kot Zot, tranble pa per, mouye pa tranpe. E vwala, nou zwe enn ti sega banane pou zot. Zot kone kifer, parski lindi pou Banane Madras a Lil Moris. Nou swet zot tou enn tre bonn ane. Pou lindi, le tamoul morisien. Et bien sûr, c'est pas le 1er janvier, c'est le 14 avril, ce sera bonne année des Tamouls, ah oui, à travers le monde et bien sûr à l'île Maurice. Nou swet zot enn tre, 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 tre bonn ane. Epi osi, nou bizin dir a tou le kretien, tou le katolik ki finn fer zot karem, nou pe rant dan la Semenn Sint. Alor donk, mo swet zot enn tre bonn Semenn Sint. E biensir, nou pare e nou sir ki nou pe atann lafet de Pak, ki se sera a dimans prosin. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek Depi mo ti ena 13 an. Ekoute, apresie, mes chers amis, la lign telefonn ankor ouver, c'est à zot de le faire. Ouver de le faire. To kone tou. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. E wi, wa dir mo fer enn vizion, mo pe trouv zot omilie lasal, pe bat sa zafer la. Ah, mo trouve lerin kouma pe fer lerin sounouk. E wi, la mo trouve kouma lerin pe fer sounouk. E vwala, nou kontigne avek sa. E lalign telefonn ankor touzour ouver. Fer atansion, atansion, dibwa brile, we. Si brile, mo frer, ayo twa kondane. So siman bizin bien epise. La si nou ba yo, li dir twa gagn kou gate. Panse reste, sa nou li na pale, we. Si pa karate, twa mor avek regre. La mo tann piti pe plore. Li dir, napa swe ar dife. La mo tann piti pe plore. Li dir, napa swe ar dife. Ratintin, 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 ti samba lor piti la plore. Me ki to le mo fer mwa pe kraz masala. Git, git, git masala, donn piti dile. Me ki to le mo fer mwa pe kraz masala. E ratintin, ratintin, ti samba lor piti la plore. Ki to le mo fer mwa pe kraz masala. Git, git, git masala, donn piti dile. Ki to le mo fer mwa pe kraz masala. Dimans pase, mwa tre inpe soule. Kouma abitie, dir mwa donn so manze. Ler fini manze la, li gagn kou parase, we. Ayo bayo, get sa kot mwa al tase. Mo dir twa bayo, mo oblize kil parad. Ayo mo vant, ayo mo pe gagn larad. La li dir mwa, li pe gagn sa bien fad, we. Li kriye bayo, me non to pa mo grad. La mo tann piti pe plore. Li dir, napa swe ar dife. La mo tann piti pe plore. Li dir, napa swe ar dife. Ratintin, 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 ti samba lor piti la plore. Ki to le mo fer mwa pe kraz masala. Git, git, git masala, donn piti dile. Ki to le mo fer mwa pe kraz masala. E ratintin, ratintin, ti samba lor piti la plore. Me ki to le mo fer mwa pe kraz masala. Git, git, git masala, donn piti dile. Me ki to le mo fer mwa pe kraz masala. La mo tann piti pe plore. Li dir, napa swe ar dife. La mo tann piti pe plore. Li dir, napa swe ar dife. Et voilà, bien sûr, mes chers amis. Bon manze nou ale. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et bien sûr, à vous le choix, zot kapav ekout seki mwa, mo zwe pou zot, ouswa zot kapav aret mo trin, rant dan mo wagon, pran enn ti sante e dir, "Mo anvi ekout sa, Mister J." C'est à zot de le faire à travers le WhatsApp qui est le +44 78 80 76 42 34. Les mo redir, se le +44 78 81 76 42 34. Se sa le nimero WhatsApp ki zot bizin ena lor zot portab. E lerla, zot kapav demann zot ti sante Aret mo trin, rant dan mo vagon, kok enn ti bout dan mo vagon, ale. C'est à zot de le faire. Alor donk, vwala. Mo pena dot soz a vous dire ke pres sa ti bouton la. Toto lavi anvi koule, anvi koule. Met dan so lame, li va tange, va tange. Vwala, pou mwa e twa, pou monte, pou monte. Li touzour lamem kot twa dan ninport ki problem ki ena. Alor, vwala, mo ena enn dimoun o telefonn, les mo blok sa ti sante la, mo dir li, oh, bonswar, rebonswar, on ne sait jamais. Rebonswar. Rebonswar. Ki manier, to'nn al dormi, to'nn reveye, to'nn reveye? Non, non, non. Non, mo pa al dormi. Mo pa kone, mwa, to'nn dir mwa, to'nn dir mwa rebonswar. Mo ti krwar to'nn dormi, to'nn leve, to dir mwa, mo rebonswar li. Non, me kanmem, se sa. E zet poli, non? Kanmem. Eh, mwa ki poli zordi, mo'nn pas enn bon kout razwar dan figir, mo'nn bien poli. Pa twa, twa, to pa bizin fer tou sa bann zafer la, twa. Ay, ay, ay. Ale, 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 et poli, et poli, et poli, et poli. Ale, vas-y. Bah, rebonsoir, Monsieur Jacques. Rebonsoir tout le monde. Rebonsoir, Johanna. Rebonsoir tout le monde. Bon, bah, écoute, mo ti anvi redemann twa ankor enn deziem sega. Zereyom de Alain Ramanisum. Ben, sa sega la pa apel Zereyom, hein. Sa sega la apel sega Manivel. Oui, voilà, Manivel. Me pena. Bah, to konpran. Wi, mo konpran. C'est la reprise, hein. Voilà. Bien précisé, c'était une reprise de Alain Ramanisum ki pran la chanson de Monsieur Jocelyn Perrault. Voilà, exactement. Merci, Monsieur Jacques. Non, ben, to kone, donk, Mario Justin, Mario Justin fek repran enn sante de Jocelyn Perrault, pa ankor sorti, me li pou sorti biento. E mo pa, nespa to konn sa sante la, Viv san lespwar. To kone sa sega la? Oui. Alor, sant enn ti bout pou mwa si to kone. Ben, mo'nn bliye, me sa fer lontan kanmem, hein. Me mo kone, mo pe rapel so, me mo'nn bliye inpe so ler kanmem. So ler, atann, mo donn twa so ler, hein. To pran levantay, to pran levantay, to monte koumsa, to gagn so ler. Ben, kot mo bizin vire, nor, sid? Non, o milie, o milie, o milie. Ah, dakor. Non, sante la, sante la, sante la, li fer koumsa. Atrap mwa e dir mwa ki ou kontan mwa e donn mwa kouraz. Oui, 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 c'est vrai, oui. Ale, kontigne twa, kontigne aster. Ben, mo pa kone, mo'nn bliye laparol. Oh là là, Jacques. Ki kalite katolik al, ki kalite katolik al, ki kalite katolik al legliz bliye lapriyer? Ah là là, non, sa, lapriyer, non, sa se enn lot zafer. Lapriyer, to pa bliye. Non, lapriyer pa kapav bliye kanmem. Non, li dir koumsa. Non, me laprosenn fwa, mo sant sega la pou twa, si to le. Non, me korek sa. Non, roule. Wi, laprosenn fwa, sant li pou mwa. Wi, mo atann twa. Y a pas de souci. Pena, pena, non, ni la. Bon, ena sousi, ena sosis, si pa ki ena, me bon, laprosenn fwa, to pou sant li pou mwa la. To met dan trin la. Non, pena problem, to kone, mwa, seki mo dir arive, seki mo dir mo fer, mwa. Ale, ret, mo pou ekout twa, mo pou ekout twa, mo atann twa, mo atann twa. Alor, dizon, kan nou pou tann sa la, dir mwa enn kou? Ben, kan mo resi konn parol la net, mo regagn parol la net, lerla mo revini. Pa per twa. Mister Jane gagn letan, pran so retret, li aret fer radio sa. Mais non, mais jamais de la vie. Mo gagn letan fer retret, aret fer radio la tou. Ben, to kone kwa? La prosenn fwa, kan mo vini, mo vinn prezant mo morso, lerla mo pou sant li pou twa. Non, me to bizin, non, la to bizin zafer inpe indesi la, mo pa pe konpran la. Ki morso to vinn prezante la, sa? To morso, to dir, ki morso ek twa to vinn prezante la? Ben, mo ena enn morso ki mo'nn fer. Ah, to pe dir enn sante, to enn morso de twa? Enn morso de mwa. Ah bon? Ki mo'nn repran, anfin, se pa ki mo'nn repran, mo interprete. Donk, se enn nouvo morso. Ok. E mo, kwa, to ena abitie zwe li de tout fason lor to radio. E laprosenn fwa, kan mo vini, mo pou vinn prezant morso la, lerla mo sant li pou twa. To pe sant, to pou vinn prezant morso la e to pou sant morso la tou pou mwa. E lor la to pou sant. Mo pou prezant mo morso e mo pou sant sa sante ki to pe dir mwa la, mo pou sant li pou twa, siouple. Ale, mo sant li live and direct. Rappelle moi le titre de la chanson. Ah ben, je sais plus. Oh là là. To trouve, to trouve. Ah, je sais plus, moi. To trouve. Apre, kouma to pou kapav vinn sante, to'nn bliye le titre de la chanson? Non, kouma to kapav al rod li alafin? Mo pou al rod li la. Ok, al rod li, mo pou dir twa. Ouais, me ki sante ki to pe dir mwa donn twa so tit, le morso ki mo'nn fer la, ouswa morso Mario Justin ki'nn repran? Sa ki Mario Justin repran la, la. Ah, je sais plus. Ah, to trouve, kouma to kapav nepli, to bliye, me selman to pou vinn sant li pou mwa. Non, me mo pou al rod li la, mo pou fer enn demars, mo pou al rod li. To kone dan Moris kouma nou dir sa? Bann dimoun dir, "Ey, Mister J, li pe bez ou ar bas la." Non, mais jamais de la vie, hein. Jamais de la vie. Ale, ale, mo atann, mo atann, mo atann, avek boukou de plezir, mo pou atann. Bon, ki seki to'nn demann mwa la? Mo'nn bliye, Zereyom, soz, Manivel, Manivel, Manivel. Voilà. Ben, an tou ka, mo dedie sa sega la pou twa. Mersi, kifer? Et pour tous les auditeurs, les auditrices, et ainsi que toute ma famille à l'île Maurice, malheureusement que tar laba, zot pe dormi. Me selman zot kapav ekout li landime, pena problem sa, comme d'habitude. Oui, y a pas de... Bah oui, bien sûr, bien sûr. Et spécialement aussi pour ma maman, ki pe dormi osi, malheureusement. Ouais. Demin, li kapav reekoute, kouma to pe dir. Me to kone kouma mo zwe sa manivel la, kapav kas somey tou sa, hein? Ah ben, écoute, hein. Ankor, e sirtou, e sirtou so tifi pou vinn sant mwa enn sante laprosenn fwa ki li pa konn so tit mem, donk, voilà. Voilà, exactement. Alor, mo redir twa le titre de la chanson. Ok? Ouais. Pa bliye li selman, hein? Ouais. Viv san lespwar. Viv san lespwar, ok, d'accord. C'est noté. C'est noté. Se bien si to'nn note. Mo bien kontan. Ouais. Ouais, mo pa, si to'nn note korek sa, mo pa bizin al kot noter, nanye, pa kone pa to'nn koz laverite ou manti. Se bon, to'nn note. Se super. Voilà. Aïe, aïe, aïe. Quelle femme. Ok, ben, écoute, mo pou res a lekout. Ben, j'espère, j'espère. Sinon, kouma mo to sante, kouma mo fini zwe sa ki mo pe zwe la, mo zwe to sante, apre, ben, kan mo fini zwe to sante, to bizin res la, ki to bizin kontign zwe alekout la. Ben, exactement, hein, exactement. Kouma, pa kouma mo fini zwe to sante, to kale. Non, pas du tout. Ouais, mwa, mo ti a voudre fer sa, mwa. Sak sante ki mo zwe pou zot mal dormi, ti pou mari serye. Me ekout, hein, si to fer sa, ben, nou pa pou kapav ekout radio, hein. Ben, voilà, me kouma mo pe dir, zot pa bizin ekout radio la, zot kapav, on dirait, dir sa, ki'nn ariv Mister J, Mister J, ah, Mister J inn ankoler, Mister J inn dormi, zwe mo sante, mo sante inn fer li kas kou, hein? Voilà. Non, mais en fait, bon, la radio de Mister J, c'est la radio qui fait nous, comment dire, détente de nou bann travay ki nou fer, peut-être aussi nou bann sousi ki nou ena, nou détente avec la radio, avec la radio Mister J, nou oubliye tou nou problem, toute la fatigue et tout. Me kouma mo pe dir koumsa, lindi, mardi, merkredi, zedi, vandredi, kouma ariv samdi la, mo zafer la so. Ben, pa zis samdi, à partir de la semaine aussi, dans la semaine aussi, hein. Non, me samdi la, samdi la, li pli so sa. Samdi la, mo gagn bann dimoun telefone, pe blage, pe koze, pe par isi, pe par laba. C'est vrai. Samdi, nou pous latab, sez, kanape partou dan kwin, nou met lafire dan lakaz. Ok. Non, ouais, li koumsa, li koumsa. Donk, voilà. Mwa, kan mo met lafire dan lakaz, mo bizin kriye ponpie, se pa ki ete, non, mo esper pa, hein. Ah non, nou pa met dife dan lakaz kanmem, hein. Nou met lafire an dansan, nou, voilà. Mo esper pa, hein. Mo esper pa ki zot pe met lafire, pe met dife dan lakaz. Sa, mo pa tro si mo ale, non. E kouma nou dir dan Moris, kas lakaz, dormi deor. Anfin, kanmem, mwa, mo dir, zot sitan malin laba, zot kas lakaz, zot dormi deor. Dir mwa enn kou. Me malerezman, isi, nou pa kapav fer sa. Isi, nou pa kapav fer sa. Malerezman. Wey, kouma to tann enn ti son ki ariv de lwin la, epi enn ti moman, to tann sone, sone kot twa, madam, tro bri, tro tapaz. Pa koz tro for, pa koz tro for. Vwala. Donk, bann la vinn tak to laport, sa enn kou la, la. Exactement. Bonswar, madam. Ben bon. Mama, non, be mwa, lapolis inn deza vinn tap laport kot mwa. Wi. Ah bon? Wi. Kifer? E mwa, mo pe koz tro for, sipa ki zafer. Wi. Non, laport tape. Mo ouver. Wi. Letan lapolis dir mwa koumsa, bann vwazin, vwazinn pe konplinn, ou pe koze for for, pe koze for for, par isi, par laba. Wi. Me mo beze, oh, pa, mo beze lapolis, oh, pa, mo fer, pa, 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 z, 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 pa, pa, pa. Bon, pa, pa, ata, ata, tou sa. Se nepli kot koze la. Mo vinn sou, mo mie, mo fer sign de min tou. Ba, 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 ata, a, u, i. Ba, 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 de. Tansion zot gagn tan kouma sa la, kouma sa, kabri. Pardon? Tansion zot gagn tan bouk, sa enn kout la, pou dir, ki'nn arive sa? Misie la pe koze koumsa, kouma enn bouk pe koze. Mo dir li, pa, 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 e, e, a, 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 tou, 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 ta, tou, tou, ti. Vwala. Konpran? Ah la la. Be la, la, li dir mwa, li dir mwa, sorry, mo krwar, so, se, di kouma, sorry. Li tronpe, li tronp nimero. Ankor li dir sa ek enn, li tronp lakaz. Non, ankor li dir sa. Avek enn fason vreman angle. "Oh, I'm so sorry. I think I will knock on the wrong door, I think." Ah la la la. Be wi, sa. Ah, Mister J. Mo pe koz tro for. Mo tousel dan mo lakaz, mo pe koz for, sa mo pe koz for. Be wi, exactement. B, b, a, a, e, a, i, a, o, bou, bi, ba, bou, ba, bou, ba, wa, pa, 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 pa. Ay, ay, ay. E vwala. Bon, ekout, mersi, bien kontan, to'nn bien blage, to'nn bien telefone, to'nn bien tou, me pa fer nanye, kouma dir, lezot dimoun, ziska larm pe koule dan lizie tou. Ayo, papa, apre to dir mwa to pa plore, ena enn beze la. Taler li fek dir mwa li pa plore, aster so larm pe koule. Non, me mo pa pe plore la, mwa. Mo pe riye ziska mo larm pe koule. Ah, be, sa enn lot zafer sa, wi. Vwala, sa enn lot zafer. Anfin. Ay, ay, ay. Ah, me anfin, dimoun ti pe riye. Me se bon pou lasante, hein. Non, me ena dimoun dir, tank sa, mo pe ri, sa mo riye, mo vant pe fer mal, ki to ri par vant, twa? E la, ti avo kot pe kase ar riye. Exactement. Tou sort kalite to gagn ar riye la. Anfin. La, to gagn to belmer, la, to belmer dir koumsa, pa bon riye dan samdi, to kone? Ah bon? Pa kone, kan to riye tel zour, lindi ziska dimans. Ena dimoun dir, "Oh yo, pa bon riye." Ah wi, se vre, se vre. Ena enn zour ki to pa bizin riye, pa bon riye dan mardi. Ou sa? Wi. Ou sa, pou zot fer twa per la, kouma to pe riye samdi la. "Oh yo, pa bon riye dan samdi." Me kifer? Me to pa ri ditou, alor, to pa riye pandan lasemenn, ni samdi, ni dimans. Me mo krwar Bondie inn mal fer. To pa ri ditou. Bon, Bondie inn mal fer, inn fabrik enn zafer ki apel riye dan nou lekor. Ki nou kapav dir? Si mo ti ena drwa riye dan tel zour. Vwala. Oh, franchement, c'est la superstition. Ben, to kone, Moris ena enn ta, ha, siperstision la. Ouais, c'est vrai, c'est vrai. Bon, ben, écoute, monsieur Jacques, mo les twa, parski mo kone to bann oditer, oditris pe, mo espere zot pe apresie sa ki nou pe koze kanmem. Mo espere zot pe apresie. Voilà, exactement. Exactement. Mo pa pran tou letan. Mo kone ki zot pe atann twa. Ben, encore une fois, bonne soirée à tous et à toi aussi. Et bon week-end, hein. Be ale, mersi, mersi. Nou kontigne, nou kontigne lamizman se wikenn. Nou kontigne. Ale, ale. Voilà. Merci d'avoir appelé. Allez, bye bye. Merci d'avoir appelé pour la deuxième fois. Ça fait plaisir. De rien, de rien. Si to mazinn enn lot ti zafer taler la, to kapav telefone. Pena problem. Lalinn telefonn la, li ouver, li. Ok, pena sousi. Se zot sware, se a zot de le fer. Ok, pa de sousi. Ale, korek. Merci, bye. Bye bye, bye bye. Et oui, c'était la deuxième fois. Elle s'appelle Johanna. BIX, DJ Mix. Si le printan ou pa viv, le long san fin. Lao li ki touzour viv, li amenn lasolision. Pasians, sitiasion, si later li deza ekri na lontan, fer ali konfians. Gard lespwar parski lavi enn mister. Mars touzour dan so lalimier. Pena manier pou twa sorti dimetier. Pourtan Leternel, so lamour pou twa li pwisan. Si later to lavi ave koule, ave koule. Dan so lame li va tonbe, va tonbe. Vwala, pa pou nway twa, komobe, komobe. Li touzour lamem kot twa dan ninport ki problem ki ena. Si bato to lavi ave koule, ave koule. Dan so lame li va tonbe, va tonbe. Vwala, pa pou nway twa, komobe, komobe. Li touzour lamem, ninport kel problem. Tande, bag la pe monte, tande. Nou bato pa pe koule, tande. Bato la li tonbe, tonbe. Pa bizin to per seki arive, ninport ki problem li to lalie, li travay pou twa. Li pou arive, ou va doute, kontigne krwar, gard lekap, li travay pou twa. Pa bizin plore si to larm, sagrin la pran to, li pe ale, li travay pou twa. Zie ferme, les ali lev lavwal, donn ali pou navige to bato. Si bato to lavi ave koule, ave koule, met dan so lame li va tonbe, va tonbe. Vwala, pa pou nway twa, komobe, komobe. Li touzour lamem kot twa dan ninport ki problem ki ena. Si bato to lavi ave koule, ave koule, met dan so lame li va tonbe, va tonbe. Vwala, pa pou nway twa, komobe, komobe. Li touzour lamem, ninport kel problem. Tande, bag la pe monte, tande. Bato pa pe koule, tande. Bato la li tonbe, tonbe. Tande, bag la pe monte, tande. Bato pa pe koule, tande. Bato la li tonbe, tonbe. Et voilà, bien sûr, Tangue, li Tangue, car c'était un medley avec monsieur Jason Heerah, bien sûr. Donk, parfwa, kan mo ekout sa sante la, mo demann mwa, ki fer lasanson? Eski lavwa de la fam ouswa le bas ki zwe, la ligne de basse sur la chanson? Mo'nn ekoute, mo pa pe trouv okenn diferans ant lavwa de la fam, parski mo kone Jason Heerah, li pe sante, wi, me selman, le plus de cette chanson, pou mwa, se la ligne de basse et aussi la voix de Misty. Vwala, se tou ki mo ena pou dir. Mo pa kone si zot trouv li parey kouma mwa, me vwala, mo espere ki zot ekout li e zot pou al ekout li mie ki mwa. E zot pou dir mwa, wi, Mister J bien sante la, wi, non, non, me se sa, bla, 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 bla. Ok. Alor donk, wi, vwala. E pandan nou retourn a lapel telefonik de Johanna, sa deziem se swar. E vwala, Sega Manivel. Sega Manivel, li apel li Zereyom. Non, se pa Zereyom. Eski zot kone, mo poz zot enn ti kestion, enn ti kestion, ke se swa tou lezoditer ki son la, pe inport kot sa zot ete dan lemond. Alor donk, ladan, dan sa sega la, li dir Zereyom, Zereyom an fler. Eski zot ekout sega la bien, de komansman ziska lafin, pou zot kone ki savedir sa, Zereyom, Zereyom an fler? Alor, si zot kone, telefonn mwa, vinn explik mwa sa. On y va. Ale dir Manivel, ale met Manivel, ale dir Manivel, ale met Manivel. Avan li pa li pran mama, avan li pa li pran papa, avan li pa li pran mama, li pa li pran papa. Découvrez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Et voilà, c'était bien sûr la chanson demandée par Johanna Lespoir au téléphone. Donk, zot osi, si zot anvi ekout enn ou de sante, zot bizin fer lapel telefonik sur le WhatsApp, le +44 78 80 76 42 34, c'est gratuit, rien à payer. Et voilà, bien sûr, enn ti mixaz, mo swete sa fer zot plezir. Sur le www.moradio.com. Eh oui, c'est moi, Mister J, derrière le micro, et c'est zot chez zot. Un volume monté à fond. Pa fer tro tapaz, parski san kwa, bann vwazin, vwazinn pou avoy lapolis kot zot. Zot bizin deklar sour e mie. Alor donk, voilà, pa fer sa. Alor, nou pou kontigne isi koumsa. E lalign telefonn ankor ouver, hein. C'est le WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. Rom la, li pa bon mem, du côté de l'île de la Réunion. DJ Greg. Mo Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Dir mwa to bien kot to ete, me nou de, nou kone. Ki aster to amoure. Me lamour li dire. Nou ti promet noumem ki tou nou pou done, pou viv nou lamour, tou obstak, eprev, tou nou pou sirmonte. Sakrifis, konfians, pasians, tou ti mete, ki to pa'nn kite, ki mo pa finn aksepte pou demare. Si selman si pa lamour, si selman si nou parol, si ti ava ase, nou pa ti a separe. Mwa mo rekonet tou to zefor, mo aksepte mo ti ena tor. Kouma twa mo rev, li fo ki mo eme. Me letan pase, fer zis bliye. Me leker segne. Dir mwa to bien kot to ete. Me nou de, nou kone. Get to tristes, ki to ere, ki aster to amoure. Pas finn tourne, li finn ferme, me lamour li dire. Pourtan mo'nn aprann lamour dan tou so profonder, mem li amenn boner, me pli li for, li dir atann, li les nou ater. Azordi mo kapav dir san regre, san ranker, parski souvenir, se enn leson lavi pou protez mo leker. Pou abes tou mo baryer, pou renons tou mo frayer, pou zis to sourir, pou perdi mo reper. Kouma lorgey kapav detrir seki lamour nou'nn batir. Nou avans fier, me dan noumem nou kone ki letan pase, fer zis bliye. Me leker segne. Dir mwa to bien kot to ete. Me nou de, nou kone. Get to tristes, ki to ere, ki aster to amoure. Pas finn tourne, li finn ferme, me lamour li dire. C'est le Funny Boy. Pou abes tou mo baryer, pou renons tou mo frayer, pou zis to sourir, pou perdi mo reper. Me kouma lorgey kapav detrir seki lamour nou'nn batir. Nou avans fier, me dan noumem nou kone. Me letan pase, fer zis bliye. Me leker segne. Dir mwa to bien kot to ete. Me nou de, nou kone. Get to tristes, ki to ere, ki aster to amoure. Pas finn tourne, li finn ferme. Me lamour li dire. Et bien sûr, lamour li dire, un vrai lamour, sur le www.moradio.com. Et bien sûr, on va vous présenter la chanteuse, zot konn li par cœur. C'est la fille d'une légende de la musique mauricienne. Ah oui, zot konn li très bien. Kase. Et Eh wi, bien sir, nou kalme zot. Apre, nou andiable zot. Si lanbians lé bon, lanbians lé dous, si ti ve danse, mademwazel. Danse, mademwazel. Si lanbians lé bon, lanbians lé dous, si ti ve danse, mademwazel. Anou ale. Si lanbians lé bon, lanbians lé dous, si ti ve danse, mademwazel. Si ti ve danse, mademwazel, atrap to zip, ser baya. Matant Félis, roul ton kordon koumsa la. Matant Félis, roul ton kordon koumsa la. Matant Félis, roul ton kordon koumsa la. Sakouye, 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 ala, donn ali baba. To pa ti seve to polo, fer komer dan balo, swa la. Ler li amize, tou dimoun danse. Banna pou diskite dan bal la. To pa ti seve to polo, fer komer dan balo, swa la. Ler pou amize, kan tou dimoun danse. Banna pou diskite dan bal la. Trapeze bonane, ala donn avek pa avale. Lale pou rod manze, regrete, sou koumsa li leve pa. Trapeze bonane, ala donn avek pa avale. Lale pou rod manze, regrete, sou koumsa li leve pa. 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 Mi emre ki zot aplodi for DJ Go, silvouple. Vilin, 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 vilin manier. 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 Vilin, vilin, vilin manier. Vilin, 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 vilin manier. Mwa lé fatige, fatige siporte. Anmemtan si mi fou deor, mwa va ni rode. Mwa lé fatige, fatige siporte. Anmemtan si mi fou deor, mwa va ni rode. Mwa lé fatige, fatige siporte. Anmemtan si mi fou deor, mwa va ni rode. Mwa lé fatige, fatige siporte. Anmemtan si mi fou deor, mwa va ni rode. Mamzel kone rien rakonte, li ach pa bout, li vann atwe, larenn komera si kartie, li rouv labous pou invante. Mamzel kone rien rakonte, li ach pa bout, li vann atwe, larenn komera si kartie, nou met pli for lame. Kote Rosanna va isi twe. Mamzel koz enn tay apel atwe. Ton non li fiche partou, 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 partou. Kote Rosanna ase atwe. Ramas manter va retonn desi twe. Ton non li fiche partou, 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 partou. Until the philosophy which hold one race superior and another. E vwala, mo pa ti sipoze zwe sa. Ah non. Mo Radio, sur moradio.com, mauradio.com. Enn ti problem tou because mo sipoze zwe sa. Non, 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 non. Enn ti erer, mo'nn al tous enn bouton ki pa bizin. Anfin, pa enn bouton zenes, enn bouton vieyes. Al ritmo de la música, la gente. E sa osi, li pa zwe, li pa bon, li pa sipoze zwe sa lor sa emision la, Mister J, ki pe arive, ki kaliente to pe dir, ki zafer to pe koze. Ale, nou al sann la, nou gete. Pou mwa, sa enn revelasion, enn vibrasion ki nou al feel sa. Li met nou dan enn trans, li fer nou konsians, nou konfians. Depi lerla mem nou pran enn prekosion. Lavi, enn moman difisil, nou finn pran enn desizion. Lespri, stil reggae music. Nou sante e nou dir laverite. Roots reggae music. Nou mesaz, nou dir nou pep inite. Stil reggae music. Nou sante e nou dir laverite. Roots reggae music. Nou devwal bann Babilonn so foste. Akoz sa mem nou zwe sa, akoz sa nou koumsa. Yeah. Kouma mo'nn swazir sa, akoz sa mo rasta pozitif. Sa mem sime nou pou kontigne. Nou lalit li maryaz. Kanmem sa nou pou persevere. Reggae music, enn lamizik li pozitif. Yeah. Stil reggae music, nou sante e nou dir laverite. Roots reggae music, nou mesaz, nou dir nou pep inite. Stil reggae music, nou sante e nou dir laverite. Roots reggae music, nou devwal bann Babilonn so foste, Charlie. An 80, kan Zamaikin ti pe zwe, la mo ti ekoute, li ti enn lamizik bien ritme. Si dan mo ti ziko letan dimoun pa ti kone, si pa vreman li ti enn lamizik ki ti bien inspire. Sa finn donn mwa lavi, lafors pou mo kontigne. Mo mision, mo proklam sa, mo amenn sa dan lemond antie. Nou kone ena boukou lamizik ki zot amenn lalit. E pou nou, nou mision, nou lamizik, yeah. E nou fer linite, nou fer larmoni, nou vinn dir laverite. Konfians ki nou gagne, enn vibrasion ki nou amenn nou direk Zion, yeah. Stil reggae music, nou sante e nou dir laverite. Roots reggae. E vwala, bien sir, zot pe ekout Koz Zot avek Mister J sur le www.moradio.com. Li la avek zot tou le samdi apartir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Me avek set sanson, mo krwar mo finn al perdi mo semin. Alor donk, vwala, nou bizin fer sa koumsa. Donk, vwala, e nou kontigne, nou al koumsa. swar nou ti ansam. Kifer to fer sa, Leila, na to fer mwa mizer. Milana kit mwa, ale kit mwa tousel an plin iver. Milana rant dan lakaz, fer so laraz, kraz mo bagaz. Li pran tou seki ena valer, Leila, na li al met an gaz. Kifer to fer sa, Leila, na to fer mwa mizer. Milana kit mwa, ale kit mwa tousel dan lamizer nwar. La li dir mwa pous mo li, pous mo li, mo pous mo lizie. Mo dir li trap mo ko, trap mo ko, trap mo gobe. Mo dir li tir so kal, tir so kal, tir so kal pa. A depi, a depi, a depi lontan. Ler mo met mo kalson, mo pa met mo soulie. Kan pou travers larivier, mo pou fer kadans to lerin. Frison ena dan mwa kan mo tann lamizik balanse. Ena triang, ravann, maravann, res pou met mo lavwa. Roule, roule, kadans sou lerin. Mo tann lamizik toutswit, mo vinn so lesklav. E si zanfan, gran dimoun, lekol zigile, mo travo fors, nou lamizik, nou pa le arete. Bann zenes ape bouze, sa la la levolision. Donn sega, e liberte pou nou. Kouma pou dir mo bizin dir, kouma pou fer mo bizin fer. Fer leritaz dan sega ki nou merite. Yer mo sot la bomatin, mo ti gagn nouvel, me di sa rapid mo. Mo ti zwenn so granmama, mo ti dimande ki li finn gagne pou li finn mor. Yer mo sot la bomatin, mo ti gagn nouvel, me di sa rapid mo. Mo ti zwenn so granmama, mo ti dimande ki li finn gagne pou li finn mor. Sara, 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 yo Sara. Sara, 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 yo Sara. Diri mo done, kari mo done, ala Sara kit mwa ale. Tousala mo done, Sara kit mwa tousel. Diri mo done, kari mo done, ala Sara kit mwa ale. Tousala mo done, Sara kit mwa tousel. Si ou lamem atant, pran sa lexanp pou nou pa tro mama. Sa fer mo menas, e kan se mo lakaz. Si ou vini matant, sa fer ki pa konsern nou. Sa fer ki pas dan menas, res dan menas, pa konsern fami matant, touletan ou pou tom mal. Si ou pa tir sa defo la, gete si ou si gagn non madam, kouma matin dan larozwar matant, sa ou problem personel, ou ki kone kot sa ti plase. Ena enn gro lambo divan laport avek so gran baton dan so lame, kan li lame ek so ke, li bat an avion, atansion, li bat an avion. Ena enn gro lambo divan laport avek so gran baton dan so lame, kan li lame ek so ke, li bat an avion, atansion, li bat an avion, atansion, li bat an avion, atansion, li bat an avion. Aba, aba, li bat an avion, aba, aba, li bat an avion, aba, aba, li bat an avion, aba, aba, li bat an avion. Atansion, li bat an avion, atansion, li bat an avion. Samdi pase, mo ti invite dan premie komion. Tou lafami prezan, mo osi mo bizin prezan. Ariv laba, bann ti zenes, nou pou gade. Ki ou pou fer, zot osi zot pou amize. Ena ki pou frape, se pou male pou rod disto. Lafime pou leve dan lasal. Ena ki pou kas kabinn, lot la li pou pikori. Lafime pou leve baba. Ena ki alime dife, lot la li pou gagn dife. Lafime pou leve dan lasal. Ena ki pou kas kabinn, se ki male pou rod disto. Lafime pou leve. Bann bann fam sinwa dan lari Royal, mo travay anvi. So lom dan so lizie, mo pe dimann li ki li finn gagne. Li dir mwa so mari finn vinn al Singapour. Bann bann fam sinwa dan lari Royal, mo travay anvi. So lom dan so lizie, mo pe dimann Les mo repons la pankor rantre alali la. Ki traka lor mwa, mo tize, mo tousel, mo koz, mo tousel dan lakaz. Mama dir mwa, mo garson, me wi ki ou pe gagne sa zour la. Bizin dir mama sa zour la, me bel malad lamour atrap mwa. Malad lamour atrap mwa, mama, wi, malad lamour atrap mwa, atrap mwa, atrap mwa. Eh oui, nou kas kabinn Madam Onora ce soir. Sur le www.moradio.com, lemision se Koz Zot. Tranble pa per, mouye pa tranpe. Tande, tande, tande. Nou viv pou amize. E vwala, mo ena enn dimoun o telefonn, nou al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Alo, bonswar, Mister J. Bonswar. Ki manier, kouma sorti koumsa? Manier korek. E ou? Ou korek, ou korek. Mo demann ou korek? Ou korek, we, ou dir mwa, ou, mo korek, ou korek. Ou korek, me si ou korek, eski twa to korek? Wi, wi, korek. Touzour an plas pou ekoute. Lanbians la, top. Serye, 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 siper, siper, siper. Serye, en. Me mwa pa ti telefone, telman lanbians la top, mo dir, pou al kas tou sa la la. Les to carry on. Non, korek la. La, mo al deranz ou. Non, ou ena drwa, ou ena drwa fer tou sa la. Lemision la, se pou zot sa, pa pou mwa sa. Apar sa. Ah ben, apar sa, nou dir korek, zafer bon. Nou bizin dir, mo la, mo pe fer emision, tou korek. Enn tipe lafiev, enn ti lafiev, me kanmem sa nou korek. Mo krwar se bann lamizik la ki pe donn lafiev, selman. Ah, san pran tro bin soley. Pardon? Pe profite, non, letan bon. Profite, letan bon. We, be, pou mwa, pa ankor sa letan. Mo pa ankor gagn lokazion al pran sa bin soley la, me kanmem sa, nou bizin sorti al fer nou ti zafer, kwa. Me se bien. Bin soley la, bin soley la, overdose avek vitaminn D, Mister J. Ah, bin soley la pou vini biento la. Enn gran park kot mwa, mwa kas poz sa gran park la, mari serye. Ah, profite, non? Ben, il faut, il faut, il faut, il faut. Alor, pe telefone, demann ou de sega. De sega, ok. Premie gete. De ti sega. Non, ti sega pena sa. Ah bon. Gran alor. We, koze. Premie gete. Oh. Demann, kouma sa apel la? Tomadev, is it Tomadev? Tomadev. We. Group la, Latanie, non? Wi, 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 Tomadev. Epi enn, se pou Claude Michel. Epi enn de Nancy Desrosières. Setadir, pou tou lezoditer ki a lekout, lezoditris. Alor, Tomadev, se pou Claude Michel, ok? Claude Michel. Avek enn sante Nancy lakel? Anfin, mo pa kone, ninport kwa. Ok. Ok, pou tou lezoditer, lezoditris. Wi. Pena laraz. E pou ou osi. E pou mwa osi. Se zanti, se zanti. Alor, donk, vwala, nou sey fer sa, nou sey fer sa pou ou, donk, pa de problem, en. Nou gete. Anfin, mo espere Claude pe ankor atann. Mo espere li finn al dormi. Me li pe atann, li korek la, li serye, li. Marie-Michel pe pins li pou anpes li dormi, pena problem, ou. Wi, wi. Ok. Ok, alor. Avek boukou, avek boukou. Bon dimans. Bon dimans, bon week-end. Mersi, mersi. E bon dimans de ramo. Vwala. Mersi. Avek plezir. Mo finn al lames, mwa. Ah, ben, mwa, mo al dimans, mwa. Mo pa al lames samdi, mwa. Mo pa dakor ar sa samdi swar la, mwa. Mwa, mo kontan mo dimans. Kontan dimans. Mo dir, be si mo pou ekoute azordi la, mo pou ekoute, mo pa pou kapav leve gramatin, ou trouve, se pou sa. Non, mo pa kone si pa ou pou ekout mwa azordi, si pa ou pou kapav leve gramatin ou pa. Me a la fin di zour, anfin, pou mwa, dimans se dimans, se tou. Mo pa zame mo dakor avek bann zafer lames samdi. Parski kan mo, samdi. Vwala. Mo pa dakor avek sa parski nou'nn aprann li dan enn lot manier depi zanfan. Vwala. Se tou. Mo pa pou kapav dir plis ki sa. Se enn de kiksoz ki nou pa diskite. Larelizion e soz, e, kouma apele? Politik. Larelizion ek lapolitik, nou pa diskite sa. Vwala. Me non, kan ou ti Moris, ou ti pe al lames ki ler? 4 er dimatin, 5 er, katedral? Ba, mo ti anfan ker depi zanfan. Kan mo fini fer mo premie komion, biensir, bizin fer premie komion avan vinn anfan ker. Apartir mo premie komion, mo al lames depi 4 er dimatin, mo fer anfan ker, 4 er dimatin, 5 er dimatin, 6 er dimatin, tou depan ki ler, me nou al tre to. E se te touzour dimans, hein, dimans, e sa lepok la, a mo lepok, lames pa ti ena samdi. Non. Wi, pa ti ena samdi. Samdi pa ti ena, pa kone kifer zot fer li vinn samdi, pou ki rezon ou pa, sa je ne sais pas, me li pa ti samdi. Me nou toultan, ti lames ti dimans, nou grandi koumsa. E vwala, nou finn aprann koumsa, katesis, al fer premie komion, et cetera. Tou bann kiksoz ki nou finn aprann, se te dimans, le jour du sabbat. Vwala. Wi, mwa osi, mo dakor avek sa, dimans. Me selman azordi, mo ale samdi. Parski mo bien fatige. Ok, ok, non, mo konpran ou, mo konpran ou. Me mwa, mem mo fatige, mem mo pa fatige, mo dimans, se mo dimans, se dimans inn fer. Vwala. Wi, boukou dimoun dir ou zot santi ou pli mie kan zot al dimans. Se vre. Vwala. Mwa, mo santi mwa, wi, mo santi mwa vreman, mo finn al legliz, mo santi mwa vreman, me samdi, non. Bondie donn nou sa dimans la pou nou fer, pou nou ador li, pou nou soz li, me nou pe al samdi, me mo pa kone kifer zot fer sa, me mo pa dakor, zame mo dakor ek sa, se tou. Wi. Dimans, wi, dimans se pou Lesegner. Exactement. Aret dir tou, aret dir tou. Samdi se pou Mister J, sa. Samdi pou Mister J. Enn fwa mo dan Lafrans, landime nou sorti. Mo dir, mwa, get enn kou, si pa laboutik ouver, mo kapav aste bann ti zafer. Dir mwa, non, zot ferme demin, pou Genex, sa mo krwar. Ok. Dir mwa, non, demin zot ferme parski demin se pou Lesegner. Demin, exactement, exactement. Me bon. Se koumsa, nou pa pou diskit lor la. Sakenn so fason de panse, sakenn so fason d'être pieux envers so legliz, envers so relizion, se tou, se sa. Ok, Mister J. Avec beaucoup de plaisir, pas de problème, pas de problème. Alors, donc, voilà. Allez, bon dimanche. Bon dimanche. Bon dimanche à vous aussi. Allez, merci. Allez, bye bye. Merci beaucoup. Bye bye. Bye bye. Bye. Bye bye. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, nou finn ariv sa dimans la. E vwala, nou prepar ariv dimans de tout fason. Nou vinn koz enn tipe, pa ti sipoze koz sa, me li koumsa. Alor, sa ariv. Alor, donk, vwala, sakenn so fason de panse, sakenn so fason de panse, vwala. E vwala, nou finn demann enn ti sante de Nancy Desrougères. Les nou pran Nancy Desrougères avan. Apre, nou zwe Ton Madé pou Claude Michel. Nancy Desrougères, li demann sa e li pe, biensir, comment dirais-je, dédier ça à tous les auditeurs et auditrices de moradio.com. Voilà, c'est à vous. voilà, bien sûr, c'était Casquette de velours de Nancy Desrougères. Et voilà, finn dédié à tous les auditeurs, auditrices de moradio.com pour l'émission de Kot Zot de la part de Zozi Latchman. E la, nou pou al zwe enn lot ti sega, li finn demande, se pou Claude Michel. Ah oui, Claude Michel, c'est de la part de Zozi Latchman. Ton Madev. On y va. Ton madev pe ale, so kat piti ranko dodo. Tantinn Kamla dan lekeri, li pran so sak, li kit so lakaz. Kamla get so mari. Madev pe dekale, pe al sers dipin pou so fami. Dan karo kann misie Domine. Ton madev pe ale, so kat piti ranko dodo. Tantinn Kamla dan lekeri, li pran so sak, li kit so lakaz. Kamla get so mari. Madev pe dekale, pe al sers dipin pou so fami. Dan karo kann misie Domine. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al sers dipin dan karo kann misie Domine. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al sers dipin dan lanfer misie Koutoupin. Lor sime ler li pe ale, misie Kolom la li krwaz ar li. So moto lev lapousier, ti lipie madev pe ka tande. Dan katora baton mouroum, so laser fite kas mo lizie. Tonton Madev alim so kole, mazinn beze ki pou ramase. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al sers dipin dan karo kann misie Domine. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al sers dipin dan lanfer misie Koutoupin. Laroze lor so seve, limidite anba so lipie, freser dan so lekor, ti madev kouma enn bato ki ape derive lor lamer. Soley bate, madev koupe, lapli tonbe, madev koupe. Siklonn bate, madev koupe, misie Koutoupin dibout e gete. Misie Koutoupin dibout e gete. Kot to pe ale, madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al sers dipin dan karo kann misie Domine. Kot to pe ale, madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al sers dipin dan lanfer misie Koutoupin. Konbien tan to pou koumsa, madev, ar to lasenn invizib? To bizin dir non, to pe ale lexplwatasion. Konbien tan to pou koumsa, madev, ar to lasenn invizib? To bizin dir non, to pe ale lexplwatasion. Koute madev, koute madev. Fer kone to pa esklav. Diboute madev, diboute madev. Diboute pou to reziste. Diboute madev, diboute madev. Pou konbat lexplwatasion. Diboute madev, diboute madev. Diboute pou to liberte. E diboute, diboute, madev, diboute pou to liberte. Eh wi, fode gete kouma li trase, li dans pou lamour. Ame wi, madam, pa ti manean, pa koz enn bout poson sale sou nou, mwa perdi mo lavi. Pa koz enn papay, pa ti madam, mo perdi mo panie. Pa koz enn bout poson sale sou nou, mwa perdi mo lavi. Pa koz enn papay, pa ti madam, mo perdi mo panie. Sa fer mo perdi, madam, mo krwar mo fini dezir. Ou invit mwa kot ou, madam, me pou mo vinn dezene. La mo fini. E la, mo pe fer dominer la. Mo pe fer dominer. Mi konpran pa koman lamour li vann bon marse. Mi konpran pli, mi konpran pa koman lamour li vann bon marse. Mi konpran pli, mi konpran pa koman lamour li vann bon marse. Mi konpran pli, mi konpran pa koman lamour li vann bon marse. Sega Melo, ce n'est pas la manière. Akoz enn sigaret, zot piti dan bor dilo. A Sega Melo, ce n'est pas la manière. Akoz enn sigaret, zot piti dan bor dilo. Ti mama, ti mama, ti mama, ti mama, ti mama. vwala, bien sir, lalign telefonn inn ferme, zot pa pou kapav telefone. E mo dir enn gro mersi a tou le partisipan ki finn telefone se swar. E bien sir, mo dir zot enn mersi e ankor mersi. E la, nou pe al ver lafin de set emision. Avek se mix prepare pou vou. ti lerab anba so lake. Kitfwa enn zour Et voilà, mes chers amis, c'est la fin de cette édition de Koz Zot ce samedi soir. Et voilà, mo swete ki zot finn pas enn tre bon moman avek mwa ce soir. Mais malheureusement, l'échange au féminin, mo fer enn koukou, an mem tan mo dir enn bye bye. Alors donc, c'est un petit peu en retard, mais quand même, t'es là, ça fait plaisir. Alors donc, et voilà, mo swete ki zot finn pas enn tre bonn sware avek mwa atraver lezond de moradio.com, ki dir zot enn mersi, enn gro mersi de zot fidelite anver le www.moradio.com. E osi, dir zot enn gro mersi pou zot fidelite anver lemision de Koz Zot e zot fidelite anver mwa mem, Mister J, e mo swet zot tou enn bon dimans de ramo. E pa bliye, nou pe rant dan la Semaine Sainte. Donk, tou le katolik, mo swet zot tou enn tre bonn semenn, enn Semaine Sainte. Mo swet zot tou, voilà. Et bien sûr, sur ce, mes chers amis, mo dir zot bye bye, au revoir, e zot pou retann mwa mardi soir atraver lezond de moradio.com pou lemision de Sawalé Sega à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.